get a good feeling, yeah. Get a feeling that I never had before. No, I get a good feeling, yeah. Oh, sometimes I get a good feeling, yeah. Get a feeling that I never had before. No, I get a good feeling, yeah. Jæja, verið hjartanlega velkomin hérna í Egilshöllina, annað heimili okkar Víkinga. Við eigum heimili víða bæinn núna, sökum frosthörku og almennra leiðinda í veðrinu. Við ætlum að byrja hérna eftir 9 mínútur hefst leikur Víkings og Leiknis í fyrstu umferð Lengju bikarsins sem að við einmitt fórum í úrslit í fyrra og töpuðum á móti Val. Stelpunir okkar unnu í gær Stjörnuna 2-1 í stórskemmtilegum leik. Hvet ykkur til þess að fara á YouTube síðu Víkings og kynna ykkur það ef að þið eru ekki búin að sjá mörkin og jafnvel bara allan leikinn. Mælum við fyrst sérstaklega fyrir hálfleiknum. Það er tvö móment þarna í seinni hálfleik sem að Katla, markmaðurinn okkar, eiginlega bjargaði því að staðan er ekki 2-2 eða þar hann verri. Já, akkurat. Og leikurinn bara frábær skemmtun. Við 100 okkar manns á vellinum. Og já, þetta er og við kannski bara nefna það núna, við erum að senda út núna 12. útsendingun okkar á árinu 2004. Já. Og það er, ég er ekki góður í stærðfræði. Nei. Það eru 6, þetta er 7. vikan að klárast. Og við erum komin með 12 útsendingar, þannig að þetta eru 2 útsendingar á viku. Já. Og þetta er gert með tæknibúnaði sem að við fengum hennan ágæta mixer hérna, rauðumixerin frá Víking, en annað er, myndavélina, sem ekki ljúga því. Já. Annað er ég ætlum að bjóða fólki bara að koma. Samtíningur. Já, afsakið samtíningin. Við ætlum að byrja útsendingar á því, en ætlum að bara ef önnur lið vilja kynna sér hvernig við erum að gera þetta, þá var þetta engin vísindi, þetta er bara fúsk og rettingar, en virkar ágætlega. Já, oft verið svona last minute rettingar en last second, jafnvel. En það er allavega að skila sér þokkalega. Heldur betur. Viltu ekki, ef við ekki renna bara yfir útiliði fyrst, því við gerum alltaf svona, nú erum við á heimavalli, það getur aðeins verið svona meiri frekir. Já, það er þannig. Þess vegna er Bensi hann er með vesen. Með fánana og einmitt. Setja þetta upp á skjá, en glæsilega skjámyndatekna af KSI.is. Já. Bara mjög flott. Já, ég myndi segja að þetta væri besta skjámynd sem ég tekið. Já, í allan dag. Já, fyrir hádegi. Við byrjum á útiliðinu Leikni. Þar er Viktor Freyr Sigurðsson í markinu, svo koma Ósvald Jarl Traustason, Patrik Hríneviki, takk fyrir það. Það er mjög gott. Daði Bærings Halldórsson, fyrirliði, Andi Hodji, Róbert Hauksson, Aron Einarsson, Skelsen Veseli, Sindri Björnsson, Davíð Júlían Jónsson og Ómar Sói. Já, býtu það vantar á myndinni þegar mér. Já, þetta bara kemur. Vantar næsta leikmannin. Það er eins og það er. Og á bekknum hjá Leikni er Bjarki
Arnaldsson, nafni minn, Róbert Kvental Árnason, Egill Ingi Benditsson, Stefán Bogi Guðjónsson, Karan Gurung, Egill Helgi Guðjónsson. Einmitt, var það ekki með 30 sem var að gera okkur brjálaðin í Víkundaginn? Hann Davíð, Davíð, já. Ég held það, hann var minnst eitt leikmaður á kantinu sem var geggjaður þeim síðasta leik. Þeir voru í banastöði í Víkinni í Reykjavíkurmótinu. Vægast sagt. Það var bara svakalega leikur. Engin göngutúr í garðinu þann daginn. Sko. Nei. Þjálfari leiknismanna Vigfús Arnar Jósefsson og hún til aðstoðar Atli Jónasson og Halldór Geir Heiðarsson. Ef það var rúlega yfir Byrjunarlið Víkinga? Byrjunarlið heimaliðs. Ég held að þú væri bara að drífa því í því. Víkinga, þar í markinu Ingvar Jónsson, svo koma Peter Oliver Ekroð, Erlingur Agnarsson, Helgi Guðjónsson, fyrirliðin Pablo Puniet, Halldór Smári Sigursson, Daniel Dejan Djuric, Karl Friðleifur Gunnarsson, Davíð Örn Atlason, Valdimar Þór sem að spila sinn fyrsta leik með Víking í dag, er það ekki? Það er rétt hér. Þú ert ekki bara, eins og áður sagt, ekki bara röddin. Nei, það er rétt mitt hér. Og svo Mattias Viljámsson. Það var að mannabekknum, hefur farið það líka? Já, vantar mitt Mattan, ég held ég hafa verið að laga það bara akkurat núna, hann duttur inn, kliftir fyrir neðan, rosa flott hjá mér. Nýkliftir og fallegir. Varamannabekkur hjá Víking er Pálmi Rapp, hann er sömuleiðis í fyrsta skiptið í hóp í keppnisleik. Einmitt. Sveinn Gísli Þorkelsson, Gísli Gottskálk Þórðarsson, Bjarki Björn Gunnarsson, Ari Sigurpálsson, Óskar Örn Hugson, svo ungi og efnilegi, og annar ungur og efnilegur Nikolaj Hansen. Það er Arnar Bergmann Gunnlaugsson sem er þjálfari og hún til aðstoðar Aron Baldvin, Karda Klía, Sölvi og Markus Árni. Dómari leiksins Guðmundur Páll Friðbertsson, hún til aðstoðar Birkir Sigursson og Egill Guðvarður Guðlaugsson. Já. Það var þetta komið. Þetta var mjög gott hjá okkur. Við bætum úr grafíkinu fyrir næsta leik. Hér er við köllum hann seint og síðan meir, Gunnar Magnús Skeving Þorsteinsson. Hann er mættur í hús. Já. Vaskreitur og fallegur, nýbúinn að baða sig Gunnar. Þetta búinn að baða í dag. Já, flott að heyra. Glæslegt að heyra. Hann byrjaði daginn í ræktinni að sjálfsögðu. Það gleður mig að heyra maður. Það er mikill metnaður í Gunnari, bæði andlega og líkamlega. Við slum kannski ekki bara fá eitt lag áður en við byrjum. Jú, og þegja í smá stund. Já, loksins. Whoa, what's you giving? Okay. 3, 2, 1, já. Baby, ég að horfa á þig. Dansinn á öll þessi augnablik. Fara fljótt. Þú svo fæn þegar þú horfir á mig. Og þú togar mig til. Haltu áfram að skýra. Tala við löngu hættur í safanum. Strákarnir á hælunum vita ekkert hvað þeir skrifa Hún er sjúk í mig, hún er að fíla outfitið. Hún ætlar að ná mér, já. Er að fíla þessi tattoo. Vill bara sjá mig fara úr. Mæti bara í partí að spyrja hvar pappi. Haltu áfram að skýra. Taka þig með mér.
sama hvert þú fer mun ég taka þig með mér Haltu áfram að skína Baby, gerðu þig fína Haltu áfram að skína Baby, gerðu þig fína Já, þessi gæla, hún allt og sjúk í mig og að gera sig sæta bara fyrir þig Já, þessi gæla gerir sér við sætan bara fyrir okkur, Bjarki. Það er það sem skilst. Ég hef heyrt það. Heyrti þetta líka og mér líst vel á þetta. Mér finnst þetta gott plan hjá þessari ágætu gælu. Já. Er vita hver þessi gæla er? Ég held að þetta sé Nadia. Já, það er náttúrulega ekki lagið, þetta er bróðurinn að syngja, þannig að við þurfum að ræða það eitthvað betur eftir leikinn. Nú erum við komin inn í beinútsendingu frá Egilshöllinni. Við erum búin að vera þetta oft áður og aftur, enn og aftur. Þegar við mætum, þá er sett í gang kælikerfið. Já. Kvöllum eftir standard í Egilshöllinni. Þetta var samangerðist upp í Stjörnuheimili eða upp í miðgarði á föstudaginn. Það eldir okkur. Þeir sjá okkur koma inn og segja bara slökkuðu á kælingunni. Já. Það þarf að kæla þessa menn niður. Já, allt og heitir. Allt og heitir gær. Leiknismenn spila hérna í hvítum útibúningum og við í okkar fallegu svörtu og rauðu búningum eins og vanalega. Það eru þó einhverjar breytingar þar á skilst mér fyrir sumarið og ég mæli með því að víkingar sem hafa áhuga á því að eignast næsta víkingsbúningin fara að gera kreditkort sitt klárt. Já. Hvað og hverju? Mitt er ennþá heitt frá því bara desembermánuð, það var alveg... Já, það var hittnað aðeins þá en ég get alveg sagt ykkur það muni færri koma staðinn vilja þetta árið. Þetta er þannig. Hvenær verður hann forsýtur? Ég er alltaf skammað þegar ég tala um þetta, okay. en ég er bara að peppa þetta upp en ég sá mynd á honum fyrir nokkrum vikum og þetta er það fallegasta sem ég hef séð á ævi minni. Okay. Ég er ekki þetta fyrir að taka djúpt í árinni með svona yfirlýsingar. En jú, þetta er fallegasti búningur sem ég sé. Ok. Við köllum eftir standard síðast. Sér hverju mættu með skiltið? Pítu. Og boltana? Bensi mættur. Þetta er ekkert annað. Arnar, hann segir við Bensa ekki alveg strax. Bíða aðeins. Ekki taka boltana alveg strax. Hér er aðeins að fyllast á, það eru fáir leiknismegin, fleiri okkar víkingsmegin. Bensi alltaf hress, hann vinkar okkur hérna í stúdíu en hann vinkar ekki tilbaka. Nei. Hann ætlar ekki að vinka, já hann vinkar. Gaman að sjá Bensa út í beinútsendingu Bensi minn, alltaf glæsilegur. Hann er mjög glæsilegur. Já, kannski að fá vöfflur með rjóma, hvernig væri þetta maður? Það væri ekki verra þá þær 1, 2 og 3. Nú býði eftir að dómari leiksins flauti þetta á. Ómar Sú framherji leiknis var ekki með í leiknum í Víkinni. Nei. Hann er ekki auðveldur viðureignar, hef ég heyrt. Hann er sterkur, snöggur og marksækinn. Leiknismenn byrja hérna á spil í áttina að Akureyri að Egilsstöðum. Jú, Egilsstöðum, segjum það. Valdimar hérna í vinstri, hann er bara frammi. Ómar hérna títnefndur. Já, lýsir vel. Gerði þetta vel. Við erum búin að sjá þetta í undirbúningstímabilinu að það eru leið að spila. Ég er einhvern veginn komið í Víkinn og stóðu sér frábærlega. Já. Það verður áhugaverð lengjudeild og rúmlega það. Þessi bolti, háloftabolti hérna og Davíð missir hann yfir sig og leiknismenn eru komin hérna upp að vítateig Víkinga en róta niður. Það er líka nýtt að sjá þessi lið. Það er verið að spila eftir ákveðnum hugmyndafræði og hún skal virka sama hvað. Ég fíla þetta. Það er ekkert verið að panika og spila með 3 aftar sýnist mér leiknismennirnir. Já, þeir ætla að halda boltana bara allan leikinn. Possession í Víking er nálgast 0%. Bensi ekki sáttu við þetta, hann á boltan. Þarna er sendingin erfið, en ná haldur sér ná. Vel gert. Þarna er leikurinn aðeins að brottum við hérna ná. Jú, þetta er vel gert hjá leiknismönnum. Og Oliver og Kalli leysur úr þessu. Ingvar, honum er svo kallt inni, hann er í síðbuxum. Halldór Smári með stórhættara sendingu þarna. En Oliver mættur. Daniel, nei. Vinnur ekki skallan, Matti, nú þarf hann á þessu niðurstrákar, þetta er ekki okkar fótbolti. Valdimar, gaman að sjá hann spila hérna. Nei, hörðu, þetta er nú sjálfsög sjón að Pablo sem skilur til Rikinu. Hvað gerir leiknir hérna? Það er alveg frábært pressa hérna í byrjun. Þjálfari leiknismann er mjög líflegur hérna á hliðarlínunni. Við erum bara dottnir niður í bara lága blokk hérna. Já.
Ég held að Leiknir sé bara með endurtekið efni frá því í Víkinni. Sýnist það. Og mér finnst bara rúmlega það, sko. Já, bara erum ekki með. Já, þannig að náum við eitthvað aðeins að snerta boltan en býtum við. Leiknismenn halda honum áfram og þarna er góð sending þarna á okkar mann úr Víkinni sem var alveg stórkostlegur í þeim leik. Finnur Ómarsó og Ómar, hann kemur sér í skotstuðu. Þetta er bara stór hættulegt hérna. Pablo, nú þarf að róta niður og það er engin betri því en Pablo. Kalli kemur sér hérna í ógöngur, pressan er svakalega á Pablo. Nú fáum við kannski Oliver sendir skilaboð á góðri sænsku, slökum aðeins á. En það er erfitt þegar það er bara menn mæta. Þeir eru að pressa með 4-5 inn í teig. Það leysum við samt vel hérna, það var vel gert hjá Matta á þeim. Davíð finnur Danna. Það er svo hægt upp. Daniel hérna er Kalli komin á þennan klassíska vinstri kant sem er oft laus hjá okkur. Sem Ari Sigurpáls svona eitt lunganum af undirbúningstímabilinu að biðja um boltann. Já. Halldór Smári finnur Kalla. Kalli er enginn inn í. Gott ef Arnar sagði ekki strax þarna. Hugsaði það allavega. Frábær skiptingarnir frá Davíð sem finnur Matta. Matti og Davíð leika sér saman þarna og Davíð komur bændamörkum kemur fyrir en þessi bolti er langur en Kalli heldur þessi ná. Já, hann er þessi Halldór Smári í glænýjum takkaskóðum, einhverjum og innkoman á því heimilinu. Og Matti þetta er vel fært þarna yfir. Davíð. Dúndur fyrirgjöf hérna. Valdimar í boltanum að færa þessu aukaspyrnu. Fyrsta aukaspyrnan skráð á Valdimar í Víkingsbúning í keppnisleik. Og sko honum til hamingju með það. Við erum alltaf okkur andum tölfræðina hérna í Víkingssjónvarpinu. Og rúmlega það. Ekki bara hækka aðeins í umhverfisljóðana. Þarna Robby. Hér eru leiknismenn, við erum bara orðað þannig að þeir fóru búin að fara betur að stað í dag. Og Ómar, hann kom frá Breiðablik, ekki satt? Jú, einmitt. Hann er okkur erfiður ljár í þúfu árið 2022. Það ár sem við tölum lítið hérna í Víkinni. Ég man ekki að því. Við vinnum bara 1 titil, það var ömurlegt sumar. Já. Nú er þetta aðeins að snúast við. Nú fáum við að halda boltanum aðeins og spila leikinn eins og okkur hendar. Já, það voru erfiðar fyrst 3 ár. Já, heldur betur. Þegar þetta verður ekkert ókeypis í dag og ekki það að verið að hinga til í þessum mótum. Daniel missir boltan þarna miðunni. Fín bara þetta samt, en Leiknir heldur boltanum og Marta stendur í stóraðum en Kemur Helgi. Helgi búinn að vera mjög skemmtilegur undirbúningstímabilinu. Finnur þarna Valdimar. Gaman að sjá hvernig hann kemur inn í liðið og hann finnur Helga aftur. Helgi kemur honum fyrir. Þarna vantaði bara Helga. Sjálfan. Það fer. Skemmtilega spilað. Einfalt og gott. Þannig viljum við hafa það hérna í Víkinni. Er þessu vöfflur að koma Gunni eða? Það verður þetta rjóman. Ok. Já, hann sagði mér frá því að það verður vöfflukaffi í boði Víkings. Boltinn hérna og hérna vinnur Danni boltan. Náðu ekki valda boltanum og Ómar er ekki eitt sá versti í því að halda boltanum. En hann hérna les Kallet eins og ofnir bók. Og Helgi fyrir utan á hann, fær boltan og hann kemur honum fyrir eða hvað, nei. Jú, og þetta er líka alveg á tæpasta vaði. Hérna er Bjarki að heilsa Breiðhyltingum. Bjarki vinsæll víða í Reykjavík og þó víða verið að leita. Hvorki meira en minna en brottfluttur Breiðhyltingur. Sem var að heilsa þér líka? Já, ok. Leiknir ná hérna aðeins boltanum aftur. Og leikmann nr. 21, Skelsen Veseli, ég þekki þennan leikmann ekki, en hann er með eitthvað stans á honum sem ég líkar við, sko. Hann er búinn að vera að spila fyrir Þrótti Vogum og Leikni og virðist komið upp úr unglingastarfinu hjá Leikni, sko. Hann er fjórðunlega ekki þar og upp úr. Hann er þetta er svona vinstrifótum maður sem ég fíla, sko. Já, lítur vel út. Langur bolti hérna upp í hornið. Róbert heldur hann Davíð nærunum á honum. Og Oliver og Ingvar ískaldur. Það er alltaf deilt út nokkurum róandi töflum fyrir leiki fyrir aðdáendur Víkings en maður lærir aldrei, þetta er æft og ekkert stress. Liðin er aðeins að finna sig hérna, máta sig á móti hvort öðru. Þetta er aðeins öðru sem forma okkur fram á við en við höfum séð. Við erum ekki
við erum ekki jafn hérna, hvað segja, við erum ekki að spila jafn víðan leik eins og vanlega. Þetta er frábærlega gert þarna. Hann fær boltan upp í hornið, góð sendingan hjá Aroni. Minnst eitthvað að misti þessi þarna. Og hann var sér í lagi með hann. Og Ómar er komin í stórhættulegt skot hérna og Ingvar þarf að taka á sinni stóra sínum maður. Þetta var Ómar vinnur okkar. Já, þetta var Sending úr Kópavogi. Afþökkum þær, pent hér í dag. Ingvar ískaldur aftur, finnur Davíð nú pláss. Finnur Daniel Djúris, finnur Ella og Elli elskar að fá flugbrautina, hann er komin að neður 3-3. Það gerir að lítur upp, hann finnur Helga Sigurs, Helgi Guðjónsson fyrir ekki, en Helgi, og þetta er ekki þægilegt sennilega sem að Erlingur lendir þarna í. Við munum að sjálfsögðu taka þetta fyrir hérna í Víkingsmörkunum eftir leik. Já. Förum alltaf yfir all vafaatriði og sendum vænar pillur niður í Knattspyrnusamband Íslands. Skildist nefnilega sko í fyrra fengu svo mikið svona leeway hjá dómarunum út af tuðin í okkur sko í undirbúrstímabilinu. Já, ok. En þorði ekkert í okkur sko. Elli fekk hérna smá hnjask. En hann ætlar að standa þetta af sig. Hann sá Berdísi standa sér taklikun í gær. Hann getur ekkert annað gert í dag held ég. Hvernig hún kláraði leikinn var náttúrulega eitthvað rannsóknarefni. Það er afmælisbarn gærdagsins eða ekki? Hver? Erlingur? Nei, var þetta ekki Sölvi? Jú, einmitt, þarna var datan í myndum mitt. Það var eitthvað þreytulegur í dag en það er eins og það er. Kalli kliftur þetta niður, nú þarf að rífa upp spjaldi kæri vinur af því þetta leggur eitthvað á línu og nú fáum við að sjá ótrúlega flott hvað kerfið okkar er gott. Bætum ekki marki við, heldur bætum við gulu spjaldi. Já. Skjáin. Þetta er ekki kerfi sem er ókeypis, heldur er það algjörlega ókeypis. Kalli er búinn að vera þið segja hans er búinn að vera svona komið mér ekki endilega mest á óvart en er búinn að vera mjög áberandi á undirbúningstímabilinu. Já. Búið að vera út allan völl, spila alla stöður og ég held að hann sé með langmestar kílómetrana hlaupna á undirbúningstímabilinu. Hvað gerir Pablo? Er partí að koma hjá Pablo, hann kemur hann fyrir, þarna er Oliver og Helgi og þessi bolti fer á okkur óskiljanlegan hátt ekki í markið. Arnar Gunnlaugsson klórar sér í kollinum. Ég ætla bara að vera sammála honum. Það verður tekið fyrir í einhverjum kastlisþættinum hvernig þetta var ekki mark. En nú erum við aðeins að sjá okkar Leifbjarki svona eins og við þekkjum þá. Já, hún að ná kannski svolítið vopnum sínum hérna núna. Já, það minnst lítið vel út þetta að vera skemmtilegu leikur. Daniel Djúrits gefur merki einhvers konar kerfi. Þá fer allt í gangin í teig, boltinn kemur inn í, þessi bolti, þetta er Davíð og samstuð. Þarna verðist að hann fengi eitthvað í höfuð áverka, leikmaður Leiknis, þarna hlaupaði saman. Ég held að það er ekki til fruma í Davíð allasinni sem er meinfísinn. Þetta er bara óöfni og samstuð, vonum að sé lagi með Leiknismanninn. Já, hann er bara staðinu fætur og afþakkar. Kannski súmar aðeins út núna og sýnir okkur að Markus hefur ákveðið að taka upp svona Arsene Wenger-tæknina, svo kalluðu. Hann lappar bara inn á völlinn þegar hann hendar honum og boðvangurinn er bara einhver hugmynd, eitthvað konsept. Já, það er eins og Arteta er líka. Boðvangurinn er bara skraut. Það er bara eitthvað tillaga að línum, hugmyndir. Nei, það er gaman að þessu. Gaman hvað við náðum alltaf að skjóta inn okkar persónulegu skilabóðum í útsendingarnar. En leikmenn er að láta dómara vita af alls konar upplýsingum hérna og Pablo gerir þetta vel, þetta var lúmst en ég sá þetta þannig að Pablo er aðgangsharður, Ingvar vakandi og kannski bara ef fólk sér það núna, það er allt í einu datt Birta Niðurbjarki minn á útsendingunni, veit ekki hvað veldur. Það er sólin. Sólin góða. Og hérna bak við marki hjá Víkingum er einmitt eldri borgarar að labba og ég er búinn að átta okkur síðustu dagana að það er mjög vinsælt hjá eldri borgurum að labba inn í húsum þegar kalt úti. Erlingur er engin eldri borgari, gerir þetta frábærlega þarna, finnur Daniel Djúrits sem að setja boltan fyrir og þarna beið Valdimar. Beið þarna átækta. Það er gaman að heyra þetta, það er að opna húsum fyrir bara alla sem vilja. Sjáum þetta bæði hér og í miðgarði. Já, það er skemmtilegt. Gæti ekki upp að opna tengibygginguna í Víkinni fyrir okkar fólk. Geta að labba hann í hringi.
Hár bolt upp í hornið á Kalla, hann snertir hann leiknismanni, hann verður eitthvað að gera, þetta útspark, nei hann heldur þessu inn á, vel gert. Halldór Smári búinn að sjá þetta allt saman áður og glímaði þennan leikmann áður líka. Matti sterkur. Pablo, þessi boltir, söpulegur hérna, en Daniel grípur þetta. Og Elli er búinn að mikið í boltanum í dag. Það oft góð vísbending að leikurinn verði góður fyrir okkur þegar hann mikið í stuði. Frábær leikmaður. Pablo finnur hérna Oliver og Halldór Smári á nýju skónum sínum. Oliver lítur upp hérna Helgi, hann er búinn að taka svona 860 hlaup í gegnum miðuna og er að sækja einhvers konar sálfræðistyrk til að hann fær aldrei sendinguna sko. Pablo finnur hérna Daniel lítur upp. Þarna er Davíð, fær ekki boltan. Millilinn til Alliance. Matti og yfir að Pablo. Það er ákveðin ró sem fylgir því að sjá Pablo með fyrirleifbandið. Mér líður alltaf aðeins betur að sjá Víkingarna spila þannig leik. Kalli sækir hérna á, kemur boltanum fyrir, þetta er góð fyrirgjöf. Hótspilna. Ok. Við erum að vinna með þessi hálfæri hérna. Þetta var góð fyrirgjöf. Það bætist í hérna, búið að fjölga aðeins, leiknismegin. Jú. Bara vel setið hérna líka. Vel staðið líka bara. Já, leiknismegin, en við séum líka að Víkingar eru allstaðar, líka leiknismegin. Við erum að fá útsendingar hérna frá, við erum sendað út til Svíþjóðar sérstaklega, þar sem Einar Guðnason horfir á hvern einasta leik. Já. Hann beðið mig ofta að lesa fyrir þessi sögu fyrir svefnin, hann elskar röddina minni svo mikið. Pablo gefur til kynna eitthvað svona kerfi. Boltinn kemur að fjara þarna sem Davíð er mættur, en leiknir nær boltanum frá. Já, innkast sem að Víkingar eiga. Og hérna er Helgi beðinn að bjóða sig, hann hlýði því. En Kalli finnur þarna, jú Helga, vel gert. Halldór, og við byrjum aftur. Það er Halldór, Matti og Ólafur sem ætla að vera hérna aftur stríða okkur í dag. Býður Halldór Smári átækta hérna út á kantinum, hann er ekki þekktur fyrir þetta en þetta er skemmtileg útfærsla, hann er aleinn hérna upp í vinstri kantinum. Það er ekki séð síðan 2007 til að spila með Berserkjum og fyrirgjöfum var góð en enginn á staðnum. Helgi fær nær frákastinu, aftur Halldór Smári. Halldór Smári hefur ekki verið svona mikið framar á vellinum síðan 2007-08-09. Gaman að sjá þetta. Og hann heldur sig hérna í horninu, biður boltan. Getur Oliver fundið Halldór Smára, hann finnur hann heldur betur hérna. Halldór er með frábæra sendingafót, finnur Helga. En Helgi ætlar sér aðeins horna en best vel og við vinnum boltan aftur hérna gegn Pablo. Danni. Mátti ekki við margnum hérna og það er hotspinna. Ívan Tóni hefur sennilega sett eitthvað undir að hotspinnur í fyrri hálfleik. Já, ég held að. Það eru konar hérna 4 af 5. Daniel leitar að fólki, Pablo er hérna með honum. Þetta er góður bolti fyrir og Helgi og að bjarga á línu. Davíð Agarsson hérna, vá, Helgi svektur hérna, ég skila vel hérna, bjóst hann ekki við því að eði bjarga, þetta var frábærlega útferð hotspinna, góður skalli. Nú er aðeins, þetta hrista aðeins í stóðunum hjá leiknismönnum, að búið að liggja svolítið á henni núna. Ómar er fljótur og sterkur og Halldór Smári er reynslu mikill á móti. En Ómar er ítil, þarna er svakaleg barátta. Og Ómar, hvað gerir hann? Hann skorar. Þetta var svakalega vel gert hjá honum. Já, rosalega sterkur. Svakalega sterkur, snöggur. Já. Þetta er leikmaður sem er búinn að, hann er búinn að ángra mig síðan 2022. En hann er frábær, þetta var vel gert hjá leiknismönnum. Bolt, það var ekki flókið, það var bara, eins og segir, það er hérna route one og bara mark. Já, bara eitt langur frá markmanni og langt í frá þetta sé ósanngjarn staða. Við hefum kannski mátt til að búin að setja eitt mark á þá hérna fyrir þetta en
en ekkert sem að er eitthvað skrítið að sjá þetta var bara vel út fyrir sókn hjá þeim og virkilega vel klárað í Ómari og var þetta í baráttu við 3 víkinga. Já. Jú, ég held að Ómar taki nú örugglega einhverja engaþjálfun hérna á leikmann okkar að lyfta aðeins meira. Það er sterkur maður. Það tekur hérna Holland þetta í bakvið þessu. Kalli, við förum beint í sókn aftur. Kalli finnur hérna Helga, hann er kominn inn í teig og þarna er Daníel Atlason og hann skorar. 1-1. Það er ekki verið að spyrja því. Vel gert þarna á Helga og virkilega. Þarna svöruðu við heldur betur í sömu mynd og það fljótt. Ef það var mínúta milli markanna er ég hissa. Já. Þið sem að heyrðu hérna öskurinn og hópinn þegar leiknismenn skoruðu hérna bak við okkur í útlendingunni, þá var þetta Valur Gunnarsson, fyrirverandi markmaður leiknis sem að vara fyrirverandi markmaður og dólgur. Já, heyrðu, Ómar, ég er, jú, hann fer hérna í hnéð á honum en hann er helvíti djöfull en sterkur maður. Já. Þetta er svona leikmaður sem hann á heim í efstu deild. Klárlega. Það eru gæði og fleira þarna. En eins og ég var að heyra núna bara með leikningslið, það er stemming þarna og hérna, með þetta sem við erum að sjá hér í dag, þá, og sem að vilja vera með ótíðum bara spár, þá væru virkilega gaman að sjá þá í lengjudeildinni í sumar. Algjörlega. Og maður sá það svolítið vel í Reykjavíkurmótinu, þeir voru ekkert að grínast þar heldur, sko. Gaman að sjá þetta. En það var rosalegu leikur hjá þeim í Reykjavíkurmótinu. Heldur betur við sýnum kannski mörkinu þeim í þeim leik. Pablo sótti á hann, hann hefur séð allt saman áður. Þetta hefur hann séð líka áður, þetta er helvíti mikið pressa. Og þeir vinna boltan þarna og Ingvar þarf að taka á stóra sínum, vá maður. Þetta er okkar maður, númer 30. Hann hérna, Davíð Júlían Jónsson sem var okkur erfiður ljári í þúfu í síðasta leik líka. Sprækur strákur. Sáðu Kalla hérna núna. Danni sá ekki Kalla. Þarna væri nú gott ef þú væri með beint samband við hann. Geti stýrt honum bara með Helgi duglegur hérna. Valdimar. Þetta er brotdómari. Ég kalli eftir standard en við minnum á að þetta er undirbúningstímabil hjá öllum sem koma að þessum leikjum líka okkur. Þarna er alltaf skrítið. Já. Leiknismenn leysa þetta vel. Kotti lappir, segir hann. Þetta vinnur Kalli boltan vel og Ómar komið tilbaka til að hjálpa en það má ekki við marknum. Kalli, hann finnur Valdimar. Allir Valdimar takir skoti hérna. Já, hann gerir það en Helgi fær boltan hérna út í því og Daniel. Nei, aftur þarf að rannsaka hversuna boltin fór ekki inn. Þetta var svakaleg sókn hérna. Gaman að sjá hann hraða í sóknunum í Víkingunum í dag. Já. Get ekki sagt á heiðarlega að það hafi verið þannig í öllum leikjunum hingað til. Nei. Náðu ekki til dæmis bara í leiknum móti Leikni? Nei, einmitt. Leikni náðu svolítið að stjórna þeim leik á sínum tempo. Það er einhvern svolítið dikt þetta hraðanum. Ég er að fá þetta spurningu frá glöggum vallarþölu Víkinga honum Gunnari Magnússon. Hann spilur Jón Guðni Fjólusson. Hann er kominn á fætur og er með bolta við lappirnar en er ekki alveg farin að æfa á fullu. Vonist þannig til að hann geti verið með okkur áður en Íslandsmótið byrjar. Sem væri frábært af því að það er eins og að finna í gamla daga þegar maður fann 10 skall í jakkafötavagn. Það er veistla framöndan. Já, það eru fleiri leikmenn sem hefur eftir að láta ljósið skína hérna með Víkingsliðinu. Nokkri sem voru valdir hérna í B-liði hjá fótbolti.net sem að vilja sanna það að þeir eru ekki heima þar. En það er svolítið gaman þegar þeir setja þetta upp. Víkingur A og B, liðin voru bæði firnasterk. Halldór finnur hérna Pablo og Matti sem var gagnrýndur fyrir aldur sinn í hlaðvarpi daginn. Ég bið menn bara að kíkja á útsendingarnar okkar. Hann er ég held að hann hefur aldrei verið í betra standi. Valdimar gerir þetta ágætlega þarna. Daniel tekur hann með sér og Daniel elskar að skjóta. Við höfum kallað eftir þessu í leikjunum undanfarið að hann skjóti meira. Hann hefur hlustað á það. Hann er mjög dyggur áhorfandi í Víkings TV sko, hef ég heyrt. Mjög spenntur fyrir okkur sem manneskjum. Þetta eru við góða manneskjur fyrst og fremst. Bjarki. Já.
Leiknir, nú erum við farin að pressa ansi framalega og Ómar, maður bara annarkvert orð sem maður segir hérna Ómar, hann búinn að vera út allan völl. Hérna, smá pyrringur hérna. Helgild taka fljótt engast. Konur stað aftur. Ólafur lítur upp, finnur Halldór Smára. Halli. Ómar mættur hérna maður. Það ekki sekúnd að gefa henni eftir hérna. Ekki Tomma. Davíð Hallarsson. Kemur með hálfan bolta hérna. Ok, ég held að hann var að skjóta þessu. Æfingabolti. Þetta frábært útkast hérna. Nú eru leiknir með konur stað í sókn. En við erum tilbaka. Davíð Hallarsson sterkur en Ómar Só líka sterkur og hann skýtur, wow! Ég var tilbúið með S-ið þarna, ætla að segja skora, þetta var tæft. Shit, ég held að leiknismenn fái bara eitthvað símtöl bara úr bestu deildinni. Já, kemur nú ekkert óvart. Það eru lið sem að geta alveg notað þessi gæði. Og fleira. Í sínum liði. Nei, móðinþrór virkar ekki, allt hljóðið fór í steik á hann út af því, en nú allt hljóðið í fínu lagi þannig að við snertum ekki neitt núna. Ingvar þannig í leikstjórnarhlutverkinu finnur Davíð Valdimar búinn að vera svolítið í boltanum gaman að sjá hann passar vel í þetta lið okkar Pablo með geggjaða sendingu Kalli, hvað gerir Kalli hann fer inn á völlin kemur sem smá vandræði þarna leysur með Pablo Puniet ekki slemt að hafa Pablo og Matta þarna í sendingalínunni Þetta meldi Halldór Smári fá boltan en Valdimar fær hann og tekur hann vel niður og kemur hann með Ella Elli kemur hann fyrir það beið Kalli eins og gammur á fjárkantinum Boltinn lag aftur fyrir hann Við höldum áfram gaman að sjá hvað Halldór Smári aggressífur fram á við í dag hann hefur fundið skónans hemmagun greinilega í gær Valdimar spakur þarna ætla hann sér að koma boltanum á Kalla en Kalli var ekki farin í saman hlaup Getur verið að Halldór Smári sé í skónum minna Sigdísar sem hún var í á föstudaginn. Það getur verið. Þarna leikmaður Leiknis kominn niður, ég sé ekki númerið. Ég er náttblindur mikið, það er mikið myrkur í þenni. Það var einmitt líka svo fyndið í miðgarði, hann var bara einhvern veginn svona að labba þarna inn, mann leiði sem að var í útlöndi og við varum að tala um þetta fyrir leikinn þetta við, hvað að segja, er hann ekki gjaldkeri Víkings? Já. Sváfnir Gíslason. Mósvellingur segi og Breiðhyltingur og hérna þetta var svona eins og hann sagði þetta er eins og lappinn í það sagði þú Berki eins og lappinn eins og Manchester City að einhver sagði Já, hann sagði það einmitt, Já, það vantaði bara að væri Rodri og Haaland að labba þarna, það var svona þannig lúkk á húsinu, þetta er ógeðslega flott Já, upp í miðgarði, virkilega. Það var svo flott húsi og hérna mikil sæmd að þessu húsi Vantar ekki mikið upp á lofthæðina þar að sá völlur sé Nei, sá aðili sem tók þá ákvörðun væntanlega búið að senda hann upp í Hafnarfjörð í Fjörbúskarð en þetta var bara eitt besti löglegi völlurinn í Íslandi eða sennilega sá besti bara Sjáum við Víkingarnir sendir að hitta Nú koma þeir eins og Pálma Ara Sigur Pálsson Svenni, endur Gillætin 2 Gilli og Gilli Leiknismenn varpa þessu upp völlin Davíð mættur finnur Pablo sem að ætlaði að finna hana Ella en já, mér finnst leiknismenn bara búin að vera frábærir í leiknum ég ætla ekki að hætta að tala um þá hvað eru búin að vera góðir 25 minnir búnar og það er ekkert að sjá þessi deilda milli þessara liða Nei, nákvæmlega Þessa sendinga líka góða Hanna missir hann frá sér boltan, ekki Aron nr. 20 Jú, Aron Einars Helgi einnig sterkur hann gera þetta vel og Aron fær boltan upp í horni nú sjónarhorn mitt farið og Helgi duglegur, þetta er svona að tala um hann er búinn að vera út allan völl líka í þessum undirbúningsleikjum fyrir ekki bara Róbert nr. 7 hann er á bekknu núna hann 30 kom svo inn á það ekki, hann var líka svo góður einmitt nr. 7 já einmitt leikmann nr. 7 Róbert Kventæ Árnason var líka alveg ótrúlega óþolandi góður í síðasta leik Davíð frábær í þessu klafsi hvernig hann að halda jafnvægi Elli Danni Helgi Halldór Smári ætlaði að fara bara í sóknina þarna mundi svo að hann spilar ekki þar nema stundum
Langur bolt upp í hotni þarna á Kalla og Kalli næri þessu vel gert þarna og tekur hann með sér á kassanum inn í vel gert. tegin. Hann er komin upp á markteig og það er Helgi og Pablo Puniet bjargað á línu. Jesús góður. Það er ekki klukkan ekki orðin 1 á sunnudegi og maður er strax komið með gæsahúð. Oliver gerir þetta vel hérna og Pablo ennþá betur, gerir þetta frábæla, stígur hann út. Myndi mann á Emilíu Gunnarsdóttir frá því í gær, þannig kom inn í lokin. Föstudaginn. Föstudaginn fyrir ekki, ég er alltaf í gær. Vantar í dag í vikuna hér. Já, ég svaf mikið í gær, ég var þreyttur. Mikið álag hérna á Víkingu TV, lítið sofið. Elli, þarna valdi maður með smá plása en Davíð fær boltan. Matti biður mennum að hjálpa sér hérna og Pablo hlustar á það. Og Davíð fær að tækifæri að koma boltanum fyrir og þar eru 3 Víkingar en Halldór Smári gerir þetta frábælega þarna, þvílík tækling. Ómar og Pablo, þeir eru harðir báðir. Ómar rólegur hérna og spilar hann tilbaka. Það hefur verið Andi sem að fór þetta niður áðan eða ekki, nummer 6. Halldór Smári í kapphlaupi við Ómar. Halldór dettur og Ómar en Ingvar ver þetta. Það er dæmt vítaspyrna. Já, hérna, hér. Ég vildi óska þess kæru áhorfendur þið getur séð andlitið á okkar áskæra þjálfara núna en hann tyggjóið, sneri sig við og sagði orð sem að verða ekki höfð eftir hérna. Þetta er útsending fyrir börn. Þetta fannst mér furðulegt. Gunnar Magnús bítur í varðina á sér af skiljanlegum ástæðum en ég er þannig gerður að ég segi bara sín hugsa og Ingvar grípur sér um höfuð og ég verð að vera sammála þessu. Þetta er með þeim furðulegri dómum sem ég sé en svo á endanum Ingvar fór í hann. Já. Hann dettur þannig að mér er þetta ekki bara víti. Þetta er bara geggja fyrir leikinn. Já. 30 mínútur komnar á klukkuna. Fyrirgefðu. Við erum að fá væntanlega þriðja markið hérna á. Þriðja markið á 30. Við erum á targetana á 9 mörkum í dag. Já. Með alltal. Ómar tekur sinn tíma í þetta, finnur þetta góðan stað. Það er ekki alltaf einhverja bungur hérna í Egilshöllinni á þessu glænýja grasi. Þetta verður fast, hugsa ég. Ég held að það sé fast, en ég held að Ingvar verði þetta. Hann er nefnilega ágætur að vera víti og hann verði þetta spá ég. Ómar tekur hérna rólegt upplaup, svona Pogba-fílingur í þessu. Hann verður komin hérna að boltanum á morgun. Nei, þetta var bara öruggar en allt sem er örugt. Já, 1-2 fyrir leikni. 1-2 maður, þetta er alveg leikur. Við erum að fá leik hérna í Egilshöllinni. Þetta er Þú voru að brasa okkur þetta með Ómar, hann er sterkur og snöggur og mjög erfiður. Þegar boltinn fer hérna yfir línuna þá er bara erfitt að eiga við hann. Mér finnst þetta Oliver líka sko, sem er 30 í fáránlegu standi. Hann er í basli með hann. Þannig að við þurfum bara kannski að fá Ernu Guðrúnu Magnúsdóttur hérna til að hjálpa okkur í vörninni. Pablo, nú voru konar að stað, það eru 30 mínútur búnar að leiknum, 2-1 leikni. Nú viljum við bara fá sókn og mark á Víkingum. Ómar með 2 mörk. Kemur Davíð. Davíð finnur þarna Erling Agnarsson sem kemur honum aftur fyrir. Nei, þarna muna engu við að jafna strax aftur. Halldór Smári gerir þetta vel, finnur Pablo sem er yfirvegaður. Það er held í millinafni hans, Pablo yfirvegun. Puniet. Skemmtileg sending. Þarna, þetta er snirtilegt. Elli finnur þarna Matthías Viljánsson. Og eitthvað ætlaði að fara tilbaka aftur núna. Það er búið að fylla boxi sko, þannig að það mætti alveg koma boltan bara inn í. Já, voru eitthvað rægir við það. Ég held kannski bara að þetta gerist, já. Boltin fyrir smá pingpong þarna en endar í Halldór Smára. Kalli, hérna vinstra megin. Halldór Smári, hann er með góðan spyrnufót, kemur boltan þarna fjærst á Ella sem kallar hann fyrir aftur. Og þar er Daniel Djúris og þetta er aftur rannsóknarefni. Ég hringi í sérstakann saksóknar og bið aðstoð. Þetta er 3. marktækifæri í dag sem að raunverulega bara átt að vera mark. Já. Ómar kjötar hérna Halldór Smára. Jú, þetta er alveg mjög að dæmi góð. Þetta er bara hann sterkur. Já, einmitt. Þetta hefði getað farið í báðar áttir þetta marka á hann en sýnir kannski bara hvað er stutt á milli þessara liða. Þarna var herbergið að skoða aftur vítaspyrnudóminn og mögulegt brot þar áður.
við virðum niðurstöðuna. Ómar og Halldór Smári hérna, Ómar sterkur ítir yfir Halldór, já ég þorði ekki að segja henni þarna því maður er náttúrulega ekki hlutlaus. Það var vel dæmt hjá röggsömum dómara leiksins. Það kemur Pablo hérna upp miðina. Finnur hérna Helga, nei, hann snýr við. Þetta er persónulegt gagnvart Helga hérna sem er allt nema Helgi, sagði Pablo. Þetta Pablo var alltaf að reyna að þreyta. Já, þreyta Ómar aðeins. Fara með henni göngutúr á miðunni. Davíð fær boltan hérna vel spilað, Daniel kom tilbaka í spilið. Tilbaka. Matti, Pablo. Pablo með langan bolta hérna yfir á Helga og nú hann heldur sinna á Kalli út á Pablo. Þarna fór ekki saman hljóðamynd. En þá mætir Halldór Smári og bjargar málunum. Oliver búinn að klippa sokkana sína. Matti aftur og Oliver. Þá sækir Halldór Smári sína stöðu. Þetta er erfið bolti hjá Danna. En Pablo bjargar þessu. Það er búið að negla leiknisliðið bara hérna. Þeir eru bara konur inn fyrir girðingu sko. Já, nánast niður við Djeboa. Þeir eru fljótið fram, það er að leiðilega við þá. Þeir eru skeinuhettir. Vel spilaðna, færir boltan yfir Kalla. Kalli lítur upp, sér Daniel. Daniel getur skotið boltanum og hann gerir það. Og Halldór skallar þennan út að Kalla. Þessi bolti, hún er mjög brútal þessi hlið. Við sáum þetta leiknum var það á móti Fylki og KR eða eitthvað. Sem við mistum boltan trekkið út af. Já, hann virðist að halla öllutið hérna völlurinn og boltin rennur mjög hratt þarna. Sérstaklega þarna sko, einmitt. Danni, Pablo en Oliver enda með boltan. Mattías lítur upp hérna. Oliver, þessi kantur vinstamenn, vel gert hjá okkur. Þetta er Halldór Smári títtnefndur. Hann kemur boltanum fyrir og þar er Daniel og Djuric og aftur þarf að hringi í sérstakar saksóknara. Vá maður, þessi highlight pakki fyrirleikur en korter sko. Það verður yfirvinna í kvöld að klippa þetta. Ég veit að klipparinn okkar, hann er fær. Hann hefur séð allt áður. Og sendingarnir yfir að Helga, þetta er búið að vera árangursvítin upp vinstri kantinn. Já, það gengir betur að fara þar upp. Þeir eru kaldir hérna aftast leiknismenn. Og boltinn fram á Ómar sem er djöfull lítur að vel spilamátt sem gaurmaður. Ingvar Jónsson hefur samt séð allt sem hann áður. Bara kemur út úr markinu og finnur þarna Daniel. Hann er alltaf að fara þarna. Það var Valdimar komin í hlaupið. Vissi ekki á honum. Pablo og Danni gerir þetta saman. Nú er spjald og ég vil fá bláa spjaldið gamla góða hérna sem við rættum í gang. Þetta er 10 mínúna brotthúsum, takk. Ekki svona tæklingar, takk. Og þetta var ljótt. Heyrum hérna í Bensa fyrir neðan. Það er beðið rautt spjald. Ef að Pablo er meiddur þá vil ég að menn biðjist afsökunar skriflega. Geta ekki sótt medaljötun upp í KR öll í leiðinni fyrir okkur og skilað á skrifstofuna. Pablo er ekki þekktur fyrir það að taka eitthvað leikþátt sko eftir að búið að dæma. Þannig að þetta er eitthvað meira heldur en ekki neitt. Og var þetta ekki öklin? Já, það er alveg frábært. Virkilega ömurlegt að sjá svona. En ég get ekki trúið því að þetta verið eitthvað ílska þarna hjá leiknismanninum. Þetta er bara barátta og... En jú, þetta er óöppilegt. Það var bara mjög ljótt samt. Ljótt brot. Það er traustið hérna í Víkingskampinu er ekki mikið af okkur tæknimönnunum hérna. Gunnar Magnús hélt að ég væri með á skjánum byrjunarlið ennþá. Já. En svo kom Gunnar Magnús bara sjálfur með leikinn langt á eftir. Hér eru við komið með VAR-útsetningu að þessu. Við erum að skoða þetta betur. Það er sending hérna Daniel, Pablo vinnur boltan. Jú, þetta er söpulegt. Þetta er rosa söpulegt. Þetta er bara fullorðins og Pablo virðist nú ekkert verið pirraður yfir þessu. Hann bara tekur þetta á kassan og heldur áfram.
Lætur dómarinn aðeins heyra það. En leiknismenn kom með 2 gulspjöld og Ómar slæra léttast ekki hérna. Hann í góðu skapi en það kom með 2 mörk. Pablo er í lagi. Það nú mikilvægast öllu hérna. Skýt með allt annað ef að Pablo heill þá mér alveg sama. Sjáum hvað Pablo gerir hérna. Þessi bolti fer aldrei inn í. Hann fer alltaf út á kantinn. Karl. Nei ekki. Nei. Þetta er inn í. Þetta fer stutt á Helga. Helgi og þeir inn að vinna fámengast. Sölvi bara sá. Þetta er líka fyndið. Það fyndið sko hvað er búið að aukast kröfurnar í fótboltanum. Þarna var bara Helgi. Hvað átti Helgi að gera hann? Við vorum ekki að spila þetta level þegar við vorum yngri þar á hreinu. Já, þarna er dómarinn að minna á það. Það er fínt hjá honum að leggja hlínuna núna eftir þetta brot. Þurfti ekki að flauta þarna en myndi menna og hann væri með flautuna. Góð pressa þarna yfir leiknismönnum en það betur list hjá okkar mönnum. Þangað til að þessi sending kom þarna inn á miðjuna. Já, Elli var ekki alveg með allt á hreinu hana. Matti aggressífur, fór hérna í gegnum leiknismanninn og Pablo finnur þetta Kalla. Kalli kominn í góð stöðu. Þarna ætti hann að skjóta bara, hann skýtur núna. Gott skot og boltinn og Valdimar, nei! Heyrðu, þvílík markvarsla. Nú ert þú meðlimur í Goalkeepers Union eða ekki? Þetta fer í highlights. Frábær markvarsla hjá Viktori Frey Sigurðssyni, markmanni Leiknis. Þetta er ekki, maður. Það er honum að þakka hér heldur betur að staðan sé 2-2 en ekki eitthvað meira. 2-1 fyrir ekki eitthvað meira. Ómar. Já, gefur hérna á Pablo. Valdimar. Kalli. Hann lappar hérna inn á líkildru og Ómar er fannast en Pablo. Heyrðu. Pablo Puniet. Hann er ennþá með 4. gírinn og 15. gírinn þegar hann þarf honum að halda. Halldór Smári lítur hérna upp. Finnur Pablo. Mikið í boltanum. Það gleður mig, hann er góður í fótbolta. Davíð. Nú ætlum við aðeins að reyna að finna einhverjar hólur á þessari mjög þéttu og skipulöðu vörn leiknismanna. Það er 5 mínútur eftir að fyrri hálfleiknum. Kemur boltinn inn yfir á Davíð. Þetta er erfiður boltinn, hann nær að halda honum inn á. Elli kemur í hjálpar honum. Mattias. Pablo er með hann beint fyrir utan. Pablo fáði boltann. Já, og setta Pálma. Nei, þetta er spilið. Davíð. Við erum búin að fylla teginn þetta heldur betur. Halldór Smári. Þetta er inn á stóru. Og nú minni ég minni tæknimenn Víkings TV að setja ekkert mark en nú stórt. Því við megum alveg hafa gaman líka. Já. Þurfum að fara að gerum þetta bara til leikinn. Hálfleik. Já, setjum það bara hann inn. Heyrðu, þannig að dettur vídeokamera. Já, heyrðu, það er þetta verður bíóvélin gaman fyrir hrundi. Biðjum hérna. Þetta er ekki mynd frá okkur heldur sko. Já, Markus sprettur hérna. Markus náttúrulega er myndavélin sem við erum að nota í dag er myndavélin sem Markus á vanlega að nota. Þetta er eiginlega mér að kenna þetta atvik. Biðst afsökunar á því kæru áhorfendur. Neyða Markus í þennan búnað. Sjáum hvort að Markus náður sér lag og leikurinn geti byrjað aftur. Valdimar búinn að óuppinn í dag, hann er raunverulega ætti að vera að koma með eitt markið í dag. Já. Búinn að vera í góðum stöðum hann frammi. Þetta gera leiknismennirnir vel. En Oliver Ekroth ennþá betur, Finnur Kalla. Við erum komin enn inn í sóknina. Það er bara að fara að nýta þetta. Oliver. Yfir Davíð. Fínt spil hérna. Elli gerir þetta frábælega, tekur hann með sér hérna. Finnur Pablo. Finnur Helga. Og Halldór Smári lítur upp. Þáttur svörun á teiknum. Kalli. Kalli á að halda. Þetta er svo fallegt. Þetta er á að kenna á skólastígi. Boltinn flæðir hérna vel milli kanta, hann lítið opnanir. Þeir eru þéttir þetta með 5 í afturstu vílinu, leiknismenn. Nú er bara komið gott segi ég og nú þarf að fara að gera eitthvað í þessu. Og nú fengum við gusu hérna
skiljanlega gusu frá þjálfarateimi Víkingarnir þreyttir á þessu og við deilum þessum skoðunum. Þetta er leiðilegt að sjá þetta en ég held að þetta sé engin ílska, þetta er bara, menn eru bara mættir, spila fótbolta og eins og ég hef sagt áður í útsendingum, Arnar Grétarsson sagði í viðtali á Fótbolta.net núna daginn að það væri nú miklu skemmtilegra að menn var að væla yfir Valsliðinu heldur en Víkingsliðinu. Það er góður vingill. Nei, þetta var eftir að ég í sammála, þetta er aðeins öðruvísi stemmingin í fyrirleik. Þeir voru fastir fyrir en ekki þetta gerist ekki þar. En aðstæðan voru líka allt öðruvísi, það var kalt og það var -10 og svona, það er kannski öðruvísi, menn kannski að passa sig aðeins meira. Hér er inni sennilega 8 stiga hiti. Já, algjörlega. Ég samt þetta er bara að teygja sig í boltan sko. Þetta er ekkert meira en það, hann er bara að teygja sig í boltan og stígur og kalla ávart sko. Ég held að þetta sé ekkert, þetta væri Tottenham-leikmaður sem lagði þarna, var ég alveg brjálaður í stofunni heima. En ég held ég verði að vera hlutlaus þarna og segja að þetta hafi ekki verið neitt meira á baku þetta en bara að reyna á boltan sko. Já, vonum að Kalli standi heill upp og haldi áfram. Svapnir gengur Ekki ánægður. Nei, hann hristir hausinn. Ekki þess að við viljum sjá að menn sé að meiðast í þessum undirbúningsleikjum þó að Lengjubikar sé náttúrulega klálega bara bikar. Þetta er mót sem við viljum vinna. Misjafnt hvernig lið hafa verið í þessum undirbúningsleikjum ef við getum kallað það. Já, það er engin óring meint með því en Pablo, hann bara bombar hann á tattúvera leikmann nr. 30 með select tattúinu góða. Halldór sér hérna Pablo en náði ekki að senda hann út á kantinn tilbaka. Matti og Halldór, nú er Pablo galopinn, það er ótrúlega skrítið að sjá þetta þrekka til leikjum hérna. Já, vel gert. Frábælega fært þarna og vill Kalli ákoma með. Pablo kemur með hann fyrir og þar, nei, ég held að Elli var með þetta. Og Davíð, en Aron hjá leikni, bombar þessu út af. Bensi, hvað er viðbótinn? Fáum hérna uppsengar viðbótartíman. Þetta er allt saman. Það er mikil fagmennska hérna í útsendingunni. Við getum þess að ekki sett upp viðbótartíma en bara segjum ykkur hann. Já, við sýnum hann bara samt. Það er eitthvað leiðandi hérna í tæknimálanum okkar eins og alltaf. Bensi hendir hérna upp skiltinu eftir nokkra sekundur. En leiknum sem geta farið sátturinn í klefa ef þetta vendar svona í hálfleik heldur betur. Já. Ég held að þetta sé hljótu nú vera bara svona besta mögulega niðurstaða með þeirra leikplan í dag. Þeir eru konum með 2 mörk og 3 gul. Nú stígur Bensi hérna fram og kannski fáum bara myndtökumann til að taka mynd af þessu. Það kemur þetta på skjáir 3 mínútur, er það heillinn. Og þarna er Elli kominn aleinn og nú vantar bara menn í boxi og Valdimar er inn í en þessi bolti endar hjá Kalla. Og þeir eru allir konið tilbaka núna. Þarna voru 3 á góðum stað. Halldór, Danni leikur sér á milli, Óliver fær að vera með. Davíð búinn að vera mikið í boltanum í dag líka, standa sig vel. Pablo hérna fær hann pláss, hann fær plássið, sendingin gekk ekki, hann fær boltan aftur og finnur Kalla. Nóta Kalla smá aðstóði, Kalli er leikinn með knöttinn. Finnur Pablo sem kemur boltanum fyrir hérna og hann er Valdimar og Elli, nei! Hvernig var aftur, þetta hægt? Það verður nóg að gera hjá sérstöku saksóknara á mánudaginn. Þetta er sennilega 5. dauðafæri sem við tökum ekki og grípum hérna í fyrirháleik. Þetta var vel spilað þarna. Er það út af myndavélinni sem er bakvið? Þetta er sennilega það, við fórum ekki að skemma hana. Já. Skítrættir. Eða eru að hugsa ómikið þetta er frábær pressa þarna hjá Pablo Puniet. Fekk hérna leikmannin til þess að hann hendi honum bara út á næsta völl og við fáum innkast. Hann er komin út og gjörgar sig. Já, út í frostið, eða út í hlýjuna eins og ég segi myndinni. Það er hérna hlýr rútin inni hérna. Davíð, við erum komið með 1,5 mínútu af þessum 3. Nú þurfa Víkingar að heldur betur að rífa sig í gang, ætla að jafna fyrir hálfleik. Kalli, finnur hérna Halldór. Halldór er ekki minnum svörur á teiknum, finnur Helga sem finnur Pablo. Og hérna að draga aðeins framar, þeir eru þéttir, alla klára hann leik, 2-1 í hálfleik. Danni snöggur hérna vel snúið þarna og Daniel skýtur á markið en virkilega vel varið. Að halda þessu skoti er ekkert eitthvað sem þú finnur í bónus sko. Hann fyrir sáttur í klefa held í markmaður leiknismanna. Búinn að bjarga heldur betur vel hérna. Og það er aftur
Það er Ómar, Já, það er Harry Kane aðferðin svo gullu þarna. gengur vel hjá honum. Og Pablo Valdimar þarna, Pablo farin tilbaka, aðeins komið smá pirringur í leikmenn núna. Já, Hver dómar til þess að stoppa þetta því þetta er aldrei eitthvað sem gerir gott. Elli farin að sendinguna og heldur áfram og Elli nærður fyrir, þar er Valdimar, nei! og endur aftur verið. Hvernig í ósköpunum? Ég held að XG í þessum leik sé 18-4. Já, Það er skemmtilegt fyrir að sem er að horfa. já, Minna skemmtilegt fyrir mig, persónulega. Þetta var sannlega síðast að færa okkar Víkinga í fyrirháleik til að ná að jafna leikinn. Báði hans flöyti bara hann sparki út núna. Nei. Davíð spakur hérna. Elli gerði þetta frábælega hérna. Gafst ekkit upp og náði boltanum fyrir. En nú flötar hann af dómarinn. Við ætlum að taka okkur smá pásu, Já. ná andanum, fá okkur kaffi, Já. finna svona hitapoka Já. og grænapínu. Já. Þannig við sjáumst eftir 15 mínútur. yes. All together now. Na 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 na. Woo-hoo.
Hitt á klúbbnum, oh, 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 oh. Wow, oh, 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 oh. Hitt á klúbbnum, oh, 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 oh. Wow, oh, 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 oh. Hitt á klúbbnum, oh, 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 oh. Það hitt á klúbbnum, hitt á klúbbnum, oh, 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 oh. Það hitt á klúbbnum, hitt á klúbbnum. Já, það hiti á mér, beggjala dansa svo vel, oh. Þú hreyfir þig vel. Já, það hiti á mér, hún verður eitt þegar ég fer, oh. Mér líður svo vel. Hitt á klúbbnum, ég svo fær, hvernig ég læt. Klúbburinn einn þegar ég fer niður í bæ. Hún svo fær, hvernig hún nær í alla stráka þegar hún fer niður í bæ. Vill bara púla upp á klúbbnum, drekkur tequila beint á stúknum. Vill bara púla upp á klúbbnum, held hún sé á einhverjum mennum. Hitt á klúbbnum, oh, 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 oh. Það hitt á klúbbnum, hitt á klúbbnum, oh, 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 oh. Það hitt á klúbbnum, hitt á klúbbnum. Já, það hiti á mér, beggjala dansa svo vel, oh. Þú hreyfir þig vel. Já, það hiti á mér, hún verður eitt þegar ég fer, oh. Mér líður svo vel. Hitt á klúbbnum, það hiti, það hiti, það hiti, það hiti á klúbbnum, hiti, það hiti, það hiti, það hiti á klúbbnum, oh, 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 oh. Það hiti á klúbbnum, hiti á klúbbnum, oh, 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 oh. Það hiti á klúbbnum, hiti á klúbbnum. Já, það hiti á mér, beggjala dansa svo vel, oh. Þú hreyfir þig vel. Já, það hiti á mér, hún verður eitt þegar ég fer, oh. Mér líður svo vel. Hitt á klúbbnum. Hitt á klúbbnum. Hann að leika sér með hana, ætla hann sé að koma, hann kannski að fara, leika sér með hana. Veit ekki hvað hún á að gera, hvern hún á að vera. Hann skrýnar hana endalaus, alltaf slökkt á síman ef hann þarf að. Þetta lífið sem hann kaus, alltaf slökkt á síman ef hann þarf að. Pretty boy Choco, sleppti tökunum með hann í vasanum. Pretty boy Choco, sleppti tökunum með því í vasanum. Þetta alltaf það sama, dansandi við aðra. Þú horfir og hann daðrar, alltaf það sama. Hann ekkert að fela, hvað þykist hann vera. Hann skrýnar hana endalaus, alltaf slökkt á síman ef hann þarf að. Þetta lífið sem hann kaus, alltaf slökkt á síman ef hann þarf að. Pretty boy Choco, sleppti tökunum með hann í vasanum. Pretty boy Choco, sleppti tökunum með því í vasanum. Þú ert allt eitthvað, enginn mig
sækja fyrir hvort annað. Hvað ert að gera fyrir þennan fávita? Pretty boy, choked on. Sleppti tökunum meðan í vasanum. Pretty boy, choked on. Sleppti tökunum meðan í vasanum. Pretty boy, choked on. Sleppti tökunum meðan í vasanum. Pretty boy, choked on. Sleppti tökunum meðan í vasanum. Sleppti tökunum meðan í vasanum. Ég veit ekki hvað þú vilt frá mér, svona þetta bara í dag. Þú þarft að bíða eftir mér eins og allar stelpurnar. Ég veit ekki hvað þú vilt frá mér, svona þetta bara í dag. Þú þarft að bíða eftir mér eins og allar stelpurnar. Yeah, baby. Eins og allar stelpurnar. Hún bíður eftir mér. Já, sama hvert ég fer, já, sama hvar ég er, já, sama hvar ég er. Hún tekur eftir mér, hún tekur eftir mér. Ég verð að haga mér, það gengur ekki vel. Ég veit ekki hvað þú vilt frá mér, svona þetta bara í dag. Þú þarft að bíða eftir mér eins og allar stelpurnar. Eins og allar stelpurnar. Af hverju þarft að haga þér svona fyrir framan vini mína? Þú ert bara að bíða og vona, verður þetta alltaf svona? Ég veit ekki hvað þú vilt frá mér, svona þetta bara í dag. Þú þarft að bíða eftir mér eins og allar stelpurnar. Ég veit ekki hvað þú vilt frá mér, svona þetta bara í dag. Þú þarft að bíða eftir mér eins og allar stelpurnar. Eins og allar stelpurnar. Eins og allar stelpurnar. Ekki vera að trufla mig, ekki vera að trufla mig, ekki vera að trufla mig. Ég verð á bekknum í dag. Hvað á ég að segja við skvísunar? Ég er að gjalda fyrir það að vera í bulli
Þannig hita í dag, við verum til að fá smá hita hérna í húsið Já. í dag. Við erum að tapa leiknum 2-1 sanngjarnt, ég ætla bara að vera heiðarlegur með það. Leiknum sem er búin að vera frábærir í dag. Já, en Jú, mér er fullt af færum, við erum búin það þarf að nýta þau. hellinga færum, sko. Það þarf að nýta þau. Já, Leiknum minn hafa heldur betur gert það og hérna við áttum þetta samtal við einn leikmann Víkings í hálfleik sem að tjáða okkur það að þetta, hún fannst þetta þessi vítaspyrna þarna seinni 2-1 markið Já. svona ódýrari gerðinni. Ég ætla ekki að nefna neinn nöfn en Nei. hann er ekki í rauðum og svörtum búningum Nei. í dag. Treystur hann líka, hann er líka mjög ógbænlegur þegar hann stendur svona nálægt manni og segir manni satt. Það hérna, maður hlýðir honum. Hérna sjáum við okkar bestu Víkinga komna í hús. Það væri gaman að heyra eitt spjaldaðan núna á eftir. Getur við fengið að, er það ekki? Já. Treystið í. Handa fór Já, rautt, já. ég fílaði þetta. Hér eru við komin með okkar bestu Gunnars Magnús. Ertu til að kveika klukkunni fyrir mig? Menn eru hérna bara einhverju spjalli. Eltast hérna við. Heyrðu, hann ætlar ekki að hlusta á mig. Nei, Þá bara verð ég að gera eitthvað. Ég veit ekki hvað ég vita. Gunnar. Rauður. Það er bara on-off takkin. Já. Ok. Er það komið? Þá erum við komin aftur á stað hérna í Egilshöll. Ég sá ekki neina einustu skiptingu. Nei, ég sé ekki breytingar leiknismegin ennþá heldur. Mér heyrði samt einhver svona hárþurrka fara í gang inn í klefa. Já, það var allavega Það voru skýr skilaboð hérna sem við heyrðum á leiðin út af vellinum. Arnar var ekki mjög ánægður með sinna menn hérna. Matti. Oliver, þetta er bara sama uppstilling og í síðasta í fyrri hálfleik segi ég. Já, Eitthvað með leikmenn á bekknum sem að hafa nú komið með. Nei. Nú er spurning með seinna gula. Nei, hann sleppir honum. Við erum þetta með á varamannabekknum Pálmar Rapp sem hefur ekki spilað hjá okkur hingað til. Kemur til okkar frá Wolves. Sveinn Gilli og Gilli Gottskálk. Já. Bjarki Björn, Ari, Óskar Örn Hauksson og Níko Hansen. Þannig að þetta er nú alveg, þetta eru menn sem kunna sitt fag. Ómar sterkur þarna. Já, við vildi baka hérna, náði boltanum að Pablo. Hitti með dodsa bullet hérna fyrir í hálfleiknum og hann spurði mig hvað er í fjandanum í gangi með leikmann nr. 67 á leikni. Og ég skil hann vel, hann er búinn að vera frábær hérna í fyrri hálfleik og byrjar seinni hálfleikinn af krafti. Matti. Þarna finnur Helga sem finnur Karl Friðleif. Vá, hrökk honum mér bara svo vel varið. Hann er búinn að vera alveg frábær. Þetta var í öruggum höndum. Hann heitir einmitt ekkert annað heldur en Viktor Freyr Sigursson, markmaður leiknis. Þarna er, hann er 24 ára á þessu ári. Það þykir nú bara eins og að vera 12 ára útileikmaður eða ekki. Jú, markmenn er eldast vel. Kalli gerir þetta vel hérna og þarna fekk hann smá högg á baki leiknismæðurinn en dómarinn lætur ekki glepjast. Og Kemur Halldór Smári. Sendir hérna Oliver. Og Davíð. Pablo. Já, þeir eru að leita einhverju glufu hérna en tegja svolítið á leiknisliðinu og Ingvar og Oliver finnur hérna Kalla. Kalli og Helga væntanlega, já. Nú erum við að færa liðið flott fram en þetta er vel gert hjá Aroni. Hann var líka sprækur á móti okkur niður í Vík. Pablo fær tíma og það veit ekki gott fyrir hitliði. Kemur hann á Ella. Elli og Matti með geggjaða fyrirgjöf. Þetta hlýtur að vera inni. Og Kalli. Nei! Nú hringi ég í Jens og Arnar hlær dátt hliðlinni. Ég skil hann vel. Þetta er einhvers konar Twilight Zone sem við erum stödd í hérna núna. Það er eitthvað orkusvið á línunni. Frábær spil samt þarna og geggjuð sending hjá Matta. Já, flottur skalli í stöngina út og Kalli síðan með skot sem hann varið og það er horn. Það er hornspyrna. Sem tekist ut. Pablo og Danni saman hérna og Kalli kiksar hérna, þetta er gott kiks. Já, Pablo fær boltan aftur hérna úti. Hann er aldrei að vinna á. Helgi hérna inn í. Þetta er bara að spila stutt inn í teig. Víkingur á innkast.
Það er langur. Þessi er langur. Oliver og Daniel. Nei. Vá, þeir verka aftur. Skalla hérna yfir. Ég kalla eftir því að Optara komi hérna og segja okkur hvernig tölfræðin er í hálfleik. En það eru ansi mörg skot og ansi mörg færi búin að þessi stað hérna í Víkingsmegin. Og hérna að staðan síðan það 2-1 er alveg, það er rannsóknarefni. En við þurfum að nýta færin, ekki nú bara að líta vel út á síðasta þreifinu, við þurfum að klóma sér inn í helvítisnetið. Já. Köllum eftir mörgum. Sjáum ekki alveg hver er að taka þessa spyrnu, en hérna kemur hún. Fyrir hérna, og hann er Davíð. Boltinn fyrir framhjá og það er annað hótt. Halldór Smári var hérna í boltanum. Hann er nú ekki beint þekktur fyrir að skora mörkin, en þegar hann skoraði þá eru þau oftast mjög falleg. Já. Það var lengi brandari á Twitter hérna við aðdáenda Víkings hérna, Halldór Emil líka. Sæstur hann skora jafn mörg og Halldór Smári í lengjudildinni og í bestudildinni. Svo breytist hann alltaf núna nýlega. Já. Daniel hérna með... Já, það var ekki nokkuð hortspyrna. Hortspyrnan gekk ekki. Kalli þarf að leita tilbaka vantilega. Nei, hann snýr við. Sendur tilbaka á Ingvar. Kemur Pablo. Ingvar. Matti. Kannski er eitthvað rauglast að minnst Ómar vera í töluvert betra standi núna en var í Breiðablik. Var hann meiddur það tímabilið? Ég er ekki viss. Hann er bara svo... einhver vél hérna sko. Langur bolti upp á Helga. Já. Sem gerir þetta frábærlega, kemur hún að Kalla. Kalli með skot, þeir kasta sig fyrir þetta leiknismenn. Halldór Smári gerir þetta frábærlega, bumbar boltan hann yfir hann. Það var mjög vel gert. Það var þess að ég hef gert það. Tók hann á sexpakkinn. Já, við reynum aftur. Já, þetta var snirtilegt. Mjög flott í matta, en þeir komast fyrir þetta og geta nú sótt hratt. Og þeir gera það. Og leiknismenn eru konir þetta bara inn í mark. Bítu. Ingvar verið þetta. Og hann fær annað nýhyrðu. Vá maður, hefði nöðvörn í okkar mönnum. Heldur betur. Enn eitt skotið og já, vá, ég bara misti málið hérna. Þetta var svo mikið að gerast. Helgi, Kalli. Nú vantar hann smá hjálp. Ómar er mættur í pressuna og Ingvar kemur þessu fram við öllin. Pablo gerir þetta skemmtilega. Fær þetta boltan í. Fær takkan í ristina en hann leikur dómarinn heldur ekki alltaf áfram. Helgi kominn hérna á sprettinu. Daniel biður hann á milli þarna, fær hann ekki. Þarna er engin Víkingur nema Davíð Atlason. Nú er spurning hvort að dómarinn gerir eitthvað í þessu. Pablo er staðinn upp og heldur hérna áfram. Það var örugglega ekki þægilegt. Helgi, til vinstra megin. Og nú erum við aftur komin í Davíð er alveg laus hægra megin. Við skemmtilegt að sjá það. Þessi færsla liðinu býður alltaf upp á eitthvað outlet og... Það var ekki verið að nýta sér. Nei, ekki núna. Það var mikið gert í fyrri hálfleik. Sendingarnar þetta er Danni rennur og Aron. Kemur hann tilbaka. Easy bara að segja þér. Og Valdimar er í boltanum hérna. Og Davíð vinnur boltan glæsilega. Finnur hann Helga. Hvað gerir Helgi? Og það er stöngin framhjá. Boltinn áfram inn á. Hvað er að gerast, kæru áhorfendur? Við þurfum að rukka 20 skall fyrir leikinn núna. Slík er veislan. Davíð komandi vinstri kant en finnur Danna. Danni róar þetta niður, nei, finnur Davíð hérna í horninu og Davíð kemur henni fyrir og það er hornspyrna. Nei, markmaðurinn grípur hann. Þetta er aldrei að senda tilbaka, strákar. Takk fyrir ykkurna mín. Já, við bara ítum á, já. Við hérna finnum út úr þessu. Þetta er leikurinn fyrir nákvæmlega eins að staði í setni og svo fyrir endaði allt á fullu. Ómar hérna, pressan svakaleg, var í andlitinu hérna á Oliver. Kalli finnur Pablo. Þetta er Aron mættur, búinn að vera drjúgur á miðjunni hjá þeim. En Kalli lést það vel, stígur hann út. Finnur Valdimar, sem er búinn að vera einstaklega opinn í dag. Standa sig vel, búinn að vera í boltanum, gerir þetta frábærlega. Nú er hann komin í skotstöðu, hvað gerir Valdimar?
en vel varið og Helgi markmaðurinn gerði vel á endanum. Nú eru leikmenn Víkinga að hita hérna upp í horninu. Styrktarþjálfarinn sjálfur að hita upp á fullu líka. Sá ungi og efnilegi. Þarna missum við missaði boltan út af. Það dæmt aukaspjald. Nei, hann gefur spjaldi núna. Loksins. Það komin 4 spjöld á Leiknismenn hér í dag. Samkvæmt opinberri talningu Víkings TV. Aron búinn að vera góður í dag. Hann var líka svona góður í Vík. Já. Þeir eru með góðan kjarna í þessu liði. Blanda ungum og reynslumiklu leikmönnum í Leikni. Verða ekki auðveldi við að eiga í sumar. Frábær sending hérna. Ég sá ekki hérna varnarmanninn. Það var ekki alveg eitthvað sending og ég held. Nú verður pressan okkar að virka. Minnum að það, við unnum Leikni núna 2-0 var ekki í mótinu núna daginn, Reykjavík mótinu. Var það ekki? Var það 2-1? Minnum mig, já. Mér var tæft þarna eitthvað frábært spil og Valdimar þetta kom hann áfram á Helga. En Aron kemur hann út á kantinn. Hann ekki sýnt sér mikið í seinni hálfleik en kemur boltann á Ómar sem leikur á Halldór Smára og hann sterkur náttúrulega en Halldór Smári nær að vinna þetta tilbaka og Pablo honum til aðstóðar. Kalli lítur hann að miðjuna fyrir Daniel. Nú þurfum við að ná aðeins að róa okkur. Já, vel gert hérna á Pablo. Ná að pústa aðeins. Losa pressuna. Og Elli eldir hérna tilbaka og þessi sending frábær en Ingvar ennþá betri og lætur ekki bleikja sig. Og það einmitt kannski situr eitthvað í Leiknismönnum leikurinn frá 2019 þegar við tryggðum okkur Íslandsmeistaratitilinn á heimavelli gegnum eitt Leikni. Kemur Helgi hérna vinstra megin. Setur bara í flugirinn. Hann í 12. gír. Kemur hann á Danna og Danni skorar. Það ekkert annað hægt. 2-2. Glæsilegt mark, frábærlega vel gert þarna á Helga upp vinstra megin, sett í flugír og stakk það af. Hann búinn að vera alveg frábær hérna í dag líka og í þessum leikjum, þetta gaman að sjá hann hraða, komin aðeins meiri hraði eins og myndum við fyrir áleik. Þarna áttu engin svör og loksins náðu við að nýta færi, þetta vel gert til Danna. Já. Nú skipting hjá Leikni. Leikmaður númer 80 sem að koma inn á og það leikmaður númer 23 sem að kemur hérna að velli. Ok, þá tökum við það hérna í góða kerfið okkar. Það leikmann nr. 80 Karan Gurung sem kemur inn á í staðinn fyrir leikmann nr. 23 sem Sindri Björnsson. Ekki satt? Það nú. Og staðan 2-2. Leikurinn fann aftur á stað. Leiknismenn missa hérna boltan út af. Matti. Halldór Smári. Oliver aftur á Halldór Smára. Hann sér Davíð hérna úti hægra megin. Já, og Matti, Pablo og aftur Davíð með háan bolta fyrir. Þessi fer bara aftur fyrir. Já, getur varð á þessu og opinn með sendinguna. Spurning hvort að Víkingar séu að gera klárt í skiptingu líka. Nei, ætla að hinkra aðeins. Ekki strax, segir Arnar. Ekki strax. Nú erum við komin í smá tæknileg vandamál sem eru nú ekki okkur að kenna. Hér eru bara latir menn. Einn heima og einn farin heim. Já. Við erum að sinna nokkrum störfum hérna. Frá Halldór Smári vinnur boltan. Við erum Pablo. Og Kalli lítur hérna upp á Davíð, alveg einn hinn meginn, ætli Matti ná að sjá hann.
hann gerir það. Davíð lítur upp. Matti, hann með góða fyrirgjafir, hann sækir bara þetta markinu, finnur þarna Daniel sem finnur Davíð. Já, fýtt bolti Og fyrirgjöf, hann Helgi og hann skorar. Vá. Já, þetta var rosalega fínt mark. Það var snyrtilegt. Flott sending fyrir og Helgi afgreiði þetta inn. Skemmtilega afgreitt hjá honum þarna. Já, gabbaði markmanninn. Það hefur greinilega virkað að kveikja á Hárþurrkunni. Babyliss hárþurrkunni inn í klefa. Þetta bara færanýtingin fóru upp mörg 100.000% hérna. Þetta er 2 kílóvatta hárþurrka? Nei, þetta var bara, það sló bara út hérna í gráinum. Slíku á krafturinn. Nú eru þeir aðeins búin að missa dampinn og Víkingarnir að sína sitt rétt andlit. Það er ganga lagi núna. Staðan orðin 3-2. 2 Víkingsmörk hérna á 15 mínútum í seinni hálfleik. Já, einmitt. Skoraði ekki Danni áðan líka, jú? Jú, Daniel og Helgi. Já, Kalli með smá fótafimmið þarna. Kalli finnur þetta Helga sem er búinn að vera helviti sprækur hérna í dag, kemur boltanum fyrir. En finnur hérna hinn kantinn, þar sem að Davíð lætur kjöta sig. Sterkulega gert þetta fylgisleiknum. Kemur boltanum fram á Ómar. Þarna Ingvar mættur, tekur hann bara innanfótar. Býr til smá tíma og pláss og þarna Davíð mættur tilbaka. Þetta vel spilaðu leikni hérna, en Kloppi og Pablo, það ykkur refsing, það skilst mér. Boltinn fyrir upp í hornið og Ómar. Og Ómar leikur hann tilbaka. Já, leiknir hann á góðu spili hérna núna. Já, virkja þarna var óöfni hjá þeim. Missa boltan út af. Virkja alveg saman hljóð og mynd hjá þeim. En það eins og áður verki í þessum útsendingum okkar. Við höfum séð alveg ótrúlegt magn af mörkum. Já. Bæði kvenna og kalla megin hérna í Reykjavíkurmóti og Lengjubikar. 3 mörk í fyrradag. Já. Komin 5 mörk, ég er búinn að læra þetta. 5 mörk í dag og leikurinn er ekki búinn. Heldur betur ekki, hálftíma eftir. Það er eitthvað sem segir mér að það eru alveg örugglega 1-2 mörk eftir. Það eru mörk og atvik og fleira. Þarna lesa þetta vel boltan. Komnir hérna upp að enda mörkum, kom boltanum fyrir. Það sem að Ólífer þarf að leggja allt í sölurnar og finnst það að lagt framtíðina sín í sölurnar líka í leiðinni. Já. Þetta hefur ekki verið þægilegt. Fengið eitthvað spark hérna. Vonandi hristir hann þetta af sér. Nú var hann ekki að hrista sig samt ákvarðat núna. En jú, hann ætlar að halda áfram. Þetta hefur ekki verið þægilegt. Það er hornspyrna. Þessi fór. Það var vel tæft. Ingvar kallaði þarna en fekk ekki að taka þetta og það er innkast sem að Víkingar eiga það ekki. Jú. Gott ef ekki. Þú segir mér bara frá því, ég sé ekki neitt hérna. Já, það er sjáum hérna líka í myndavélinu. Það eru ekki 3 skipting að koma. Hjá Væks. Já. Já, það er það væntanlega nokkrir sprækir. Sjáum að þetta er Gilli. Já, leikmaður nummer 2. Og Nico Hansen eða ekki líka. Jú. Sá ekki þann þriðja. En nú á að gera breytingar fyrir síðasta hálftíman. Já. Nú sjáum við væntanlega sturla momentu við sáum í fyrra sumar þegar Aron Elís, Birnir Snær og Nico Hansen kom inn á í seinni hálfleik.
Ég sá bara þjálfara hins liðsins hrista hausinn og segja Jesús Kristur. Skila vel. Nú eru góð hlaup þarna Elli og Matti á hornspyrna. Já, vel gert. En það er ekki skipt í hornspyrnu. Nei. Ekki strax eins og svo þetta á bekknum. Já, ég held að Óskar sé að koma líka. Það er mögulega 4 breytingar. Óskar líka. Er hann ekki númer 18? Ég held það. Jú. Jú. Ok. Er þetta báðir gillarnir að koma inn á? Býttu ekki valla Gísli gott, hvað er þetta fjórföldskipting? Já, ég held að það sé fjórföld. Það er aldeilis. Sjáum hérna, bolti kemur núna inn í fjarstöngina þar sem Oliver er, en hann er ekki að taka með sér. Sefur átti fyrir. Nú, Já, 23. Þetta í þetta fjórföldskipting og þetta er bara svipustemming og ég nefndi áðan. Þetta er að koma inn Sveinn Gísli Þorkelsson, Gísli Gottskálk Þórðarsson, Óskar Örn Hauksson og Nikolaj Andreas Hansen. Gaman að fá þessa ungu efnilegu leikmenn í leikinn. Mikilvægt að fá mínútur. Nú smá mínútum í þessi stráka, sína hvað ég geta. Langur bolti þarna framan. Ingvar er ekki stressaður, hann er bara spakur. Davíð gerir þetta svo vel. Inga áhættu þarna. Það er ekki ennþá tilbúið, ennþá fundu með Sölva Geir Ottesen. Það er aðeins við málið með þeim á hliðarlínunni, þannig að við býðum aðeins eftir skiptingunum. Við höfum aðeins náð betri stjórn á þessu núna, en þeir eru fjandi skeinu eftir þetta fram. Það má ekkert miklu mun að Ingvar sé ekki vakandi, þá er bara komið stór hætta. Sko. Já, nú séu Ingvar verið svona meira á tánum núna í seinni hálfleik varðandi þetta að hlaupa. Já, þetta er vel spilað, þarna sér þetta. Þetta er vel gert. Leikmaður 21 hérna hjá Leikni. Já. Hann byrjaði svolítið vel, hann Skelsin Veseli, en hann hefur ekki sést mikið í eftir byrjunin á seinni hálfleikin. Já, hann líka, hann miðsteig sig eitthvað hérna. Já, alveg í blá byrjun, það er rétt. Og hérna eftir það einhvern veginn ekki ná sér á strik. Byrjaði vel. Kalli tekur lúðurinn á þetta. Kemur boltanum á völlinu, Helgi mætir hérna og þarna er Elli kominn í sinn gír. Þjarmar að markmanni leiknismanna, þarna var Ómar Kolrangstöður og Já, vel gert þarna Oliver, hann mattaði. Þetta er tóið matta. Býtum við, ekkert dæm. Ég bara miðað við það, þetta er Matthías Viljánsson, þá dæmir maður bara strax að því hann stoppar nú ekki nema sér eitthvað gert sko. Lætur finna fyrir sér hérna. Já, vel gert. Matti óanægur. Og sjálfum sig kannski hérna, það kannski geta verið aðeins fljótari að koma sér stað, en sammálanum þetta var aukaspyrna. Þetta lítur að rástaða eitthvað, nei. Við erum með sérþjálfaða leikmenn hérna á hliðarlínunum að fylgjast með rangstöðunum. Þetta var ekki samkvæmt aðstoðardómarunum. Nú er Hasuruddin Garð að klíja. Beðum skiptingu. Já, næst skipting segir hann. Núna strax, ekki strax. Það eru 4 menn á leiðinuna, já. Halldór. Ég myndi skjóta á að það væri þá Halldór sem orðið sem fær út af. Og gert þarna. Heyrðu, þarna er að opna staðins hjá okkur. Elli finnur hérna Davíð. Já, léku hérna fallega á milli sín Pablo og Daniel. Þeir kunna fótbolta báðir tveir. Já, þetta er snertilega gert þarna að þessi fótbolta sem kom út úr stöðunum sínum. Færir boltan á Helga. Valdimar býður sér í hornið, fær boltan. Lítur upp, þar er löppinn á leiknismanni. Já, hann fær annað tækifæri. Já, þarna, hann tók þessa hrindingu vel. Þetta var auðvelt. Já, vel spilað. Og Helgi fær hann aftur og har helspilna á Valdimar. Og Valdimar er ekki búið, þetta er víti. Nei, við köllum víti hérna, það er enginn að hlusta. Halldór Smári á fullu spretti hérna. Missi boltan. Og ég er að fá hérna skilaboð að norðan frá góðum vinni okkar Víkinga þegar aukaspyrnan er dæmd. Og ég ætla að fá að benda Arnari á þetta samt, ég ætla aðeins að fá að skokka hérna. Sjáum hérna fjórföldu skiptingu. Það er
mér sýnist Elli og Danni vera að koma hérna að velli og þessi Oliver Já, Oliver Ekroth er komin út af, Daniel Djuric er komin út af. Og Kalli, sýnist mér. Já, og Valdimar, þá var þetta komið. Já, þetta var bara fínt hjá okkur. Sáum hérna að Halldór Smári spurði en hann var ekki beðinn að horfa út af. Nei, það var kallað. Valdi en ekki Halli. Já, Kalli. Kalli. Ekki Halli. Kalli ekki Halli. Þetta er eins og Sigdís og Berdís. Já. Kalli Valli. Núna eru 20 mínútur eftir af venjulegum leiktíma hér í dag. Þakkum ábendinguna norðan. Hún var sjálfsögðu á hreinu hjá okkar mönnum en umhyggjan er mikil og Víkingarnir eru víða. Já, alls staðar. Ég meina menn sem spila bara sem eru núna í blá og gullu er að benda okkur á hluti, gaman. Davíð negli boltan með fram á Helga sem að nær ekki boltan með Pablo nær honum. Sveit Gísli þarna strax mættur í leikinn, búinn að standa sig vel undirbúinn tíma, skoraði glæslegt mark á móti KR á 93. mínútu. Það var 4. mínútu. Það var alvöru mark sko. Já. Það var mjög vel gert hjá honum. Hann er hérna, eins og við segjum, hann er íþróttamaður. Sérst langarlega Gísli Gottskálk hann líka á miðjunni. Mæli með að fylgjast með honum í sumar. Mistur hluta tímabilsins í fyrra vegna meiðsla. Fimur, hávaxinn fimur. Þessi nýja típa miðjumönnum. Elli og kannan hvort við náum að sjá þennan unga númer 18 komast í taktuleikinn á móti ÍR eða ekki, hann skoraði sitt fyrsta mark á löngu færi. Hann er hérna komin á hægri kantinn. Já, Matti hafi farið í miðvörðin. Matti dettur niður í miðvörðin og dettur í þessar sendingar sem eru ágætar en vel leist þarna á leikni. Þarna beið Óskar Örn Hauksson eins og gammur. Við veitum nú hvernig það fer oftast þegar hann fær boltan svona óla á vellinum. Já, nú eru Víkingar að pressa. Ómar. Og hann í höggið við Matta. Gísli Gotti gerir þetta vel en missir boltan frá sér. Og Matti lætur finna fyrir sér þarna en það er ekkert grín að leika við þennan gæja í fótbolta. Og Níko drýtur hérna á sér. Það verður eitthvað áhugavert næsta föstudag hjá okkur Bjarki þar sem það eru leikir bæði hjá stelpunum og strákunum. Já. Og við reynum að ná samningum myndan við Þór Káa á Akureyri. Fá sína leiki þeirra og Víkings og svo eru strákarnir hérna í gott þeir eru ekki bara í Víkinni. Já, á móti. Það er nefnilega það sem ég reyna að komast að hérna. Ég er nefnilega ekki rosa klár sko. Byrja að tala áður en ég hugsa. Það er minn stærsti galli. Það er næsta föstudag eru 2 leikir. Það er Víkingur Afturelding niður í Vík. Já. Strákunum og stelpurnar fara alla leið norður til Akureyrar. Í hlýjuna í Boganum. Hlakka mikið til að sjá aðstæður þar. Ég hef aldrei komið inn í Bogan sjálfur. Já, Níko pressar hérna vel. Færa boltan vel inn yfir. Ómar var hérna lúmskur. Og Sveit Gísli kemur hann fram öllin. Þarna beið Níko Hansen en næri ekki boltanum. Aron, hann er ótrúlega góður þessu stutta. Touchi, virkilega áhugaverður leikmaður þarna 20. Þarna
Þarna er Halldór Smári harðarspretti komin í vinstri bakvörðin. Þeir fá pláss og fyrir tíma og þarna býttu við. Heyrðu, þetta er alvöru færi og alvöru varsla. Ingvar varði þetta vel. Róbert Hauksson með gott skot þarna út úr teignum. Vel gert hjá þeim þarna. Margar svona sóknir búin að vera flottar hjá leikni í dag. Ekkert að flækja hlutina, það er bara aggressíft keyrt á þetta. Og Ingvar heldur betur búin að vera betur en enginn í markinu í dag. Voru ekki betur þessu kæra áhörður, við náðum að segja brandaranum. Tyrknir sem markmanninn enginn. Þarna teflaður á 2 réttur þarna, en leysa ágætlega. Pablo vinnur boltan og Davíð er sterkur. Þetta var vel gert. Virkilega, og Nikolaj Hansen, Halli, ekki Kalli, Davíð og kemur Óskar. Óskar fær að snerta boltan aðeins hérna. Hann hefur nú spilað áður í Röndóttu. Já. Svona mestan part ferilsins. Halli og Gilli. Þarna er framtíðin og nútíðin. Minnir svolítið Halldór Smára og Sveinn Gísli. Bara búin að skora meira. Já, hann er heldur betur á góðri leið með það. Frábær sending. Helgi tekur hann það niður og Sveinn Gísli bauð sig í hlaupið, fekk hann aðeins og seint hann það kannski. Finnur þarna bróður sinn Halldór Smára. Pablo Gísli bróður aðeins niður. En Sveinn Gísli á eitthvað í land með að ná leikjafjöldanum svo Halldór Smára er búinn að skila hér í Víkinni. Það er alveg á hreinu. Elli, það er smá tíma hérna, finnur Óskar og Óskar tekur móti boltanum, ég sé ekki gler hérna. Kámugt gler. Elli kemur með fyrir, þar er þarna beið Nikolaj Andreas Hansen. Gísli gott að tekur hann yfir hann, frábærlega gert. Helgi í baráttunni þarna. Og nei, þeir ná að koma þessu frá. Og hlýtur að fara að draga af Ómari Sóa því hann er búinn að hlaupa allan leikinn á fullu. Matthías Viljánsson hefur allt. Þetta kaupir ekki úr neðri hillunum í bónus. Þetta er bara geymt í efstu hillum, læst á bak við skáp. Þvílík gæði þessum gæja maður. Þvílík gæfa að hafa fengið hann í Víkina. Já. Við reynum alltaf í hver útsendingu að þakka KR-ingu fyrir Pablo Puniet. Við ætlum að gera núna. Þökkum kærlega fyrir Pablo Puniet sendinguna fyrir nokkrum árum. Hendur hlýða kveður í Östurbæinn. Frábær sendingarnir á Helga. Já. Helgi nær þessu, tekur hann niður og hann varði þetta. Þvílík markvarsla. Hvað er fótmóbreytingið á Viktori Frey? 9? 9-5? Hann er búinn að vera alveg frábær í dag. Er þetta svo sami og spilaði? Ég ætla að koma að staði. Ég ætla bara að finna út úr því. Ég er nefnilega, er hans í lúkin sko í internetinu sko. Fattar við? Bara fer á ksi.is og tjekka á þessu sko. Víkingur Leiknir 2-0. Það fór 2-0? Já, þar var Bjarki Arnaldsson í markinu. Hann var líka góður í markinu. Þeir eru með 2 góða markmenn, Leiknir. Sjáum hvað Pablo gerir hérna. Biður mennum að hafa þessi hæga. Hár bolti hérna á Matti í boltanum en yfir. Já. Sýnist Leiknir vera að undirbúa skiptingu. Já, það er rétt. Það er rétt. Ómar er að prúta, sýnist mér það ekki. Það var báðið rétt fyrir. Leikmann nummer 88 kom inn á. Það er engin annar heldur en Egill Helgi Guðjónsson. Já, það er kemur hérna á vinstri kantinn og Þannig að sást hvað skamtíðaminni er hverfult hjá mér. Ég gleymdi nafninu hans á 1 sekundu. Bjargaði mig fyrir hotn. Sjá, við gerum hérna að pressa. Þetta er tæft maður, en leysa þetta ágætlega. Bara betur en það, en nú eru þeir komin í smá. Heyrðu, þetta eru bara stælar. Já, en Víkingar vinna hérna boltan. Já. Gísli Gotti getur skotið boltanum. Með frábæra vinstri fót. Vel gert þarna. Helgi og Elli. Lætur boltan fara og þessi fyrir aftur fyrir. Já, hérna. Já, hérna hefði Elli kannski átt að reka tána í boltan. Sendu, láttu Arnar vita. Já. Bara Ég ætla að gera. Gera þetta leikinn bara, ekki meðan leikurinn í gangi. Þetta er búið að vera
voru mikið í gangi í þessu leik og við lofum mörgum 5 mörk í dag komin hefur að vera djarfir að spá ykkur hérna við höfum alltaf staðið við okkur orð ég hef ekki segið þetta sé 1-2 mörk eftir Jú, ég held að sé 11 mínútur eftir af já, venjulegum leiktíma það verður einhver smottir ég bætt við Já, og já, við skorum 1 viðbót held ég og ég hugsa að Leiknir eigi líka 1 mark í pókahotinu það er spurning hvernig þeir verða rúna fram á við eftir að Já. Ómar fór út af þarna er dæmt sniðglíma á lofti já, var þetta, Já. já, ok já, einmitt, hann er búinn að vera rosalega gott outlet fyrir nú fer hann númer fram númer 9 hjá Leikni Já, hann Róbert Hauksson og leikmann var 88 Egill hér á kantinn þetta er 2005 mitt Matti rólegur, Pablo ennþá rólegri og Halldór Smári kemur hann tilbaka á Ingvar sem er mjög rólegur líka gerir þetta frábærlega, finnur þetta Óskar hefur gert þetta allt sem hann áður vel gert Vali þarna var sótt hart að Ella hún var aðeins öðruvísi það er svona aðeins minni miðju viðvera hjá hún núna, það er aðeins meiri pressa Pablo er svolítið svona einn þarna og Halldór Smári okkar að hjálpa til en það var pressa Nico og Elli hérna frammi já, það var pressa hratt Óskar ítið þeim upp á horninu verið konur í vandræði en leysa ágætlega úr þessu Já, hérna kemur Matti Mattías Viljámsson en þarna missa Víkingandi boltan og Róbert en Matti vinnur hann aftur Gísli gott hérna í boltanum kemur nú Ella konur upp á mændamörkum og þar er Helgi nokkur Guðjónsson sem finnur Gilla en Gilli hann gaf ekki út myndina My Right Foot á sínum tíma hann er örfættur og við sem erum örfættir skiljum hans þjáningu Þeir eru einfættir já, slum ekki fara svo langt með þetta við erum örfættir og stoltir af því það vil spila samt þarna gott færi, þetta er vel leist þarna á Leikni finna plás Egill á kantinum Óþreyttur já, gerir þetta ágætlega, held hann ekki ætla að gera þetta var vel gert gott reaksjón hjá honum þarna og Ingvar vill menn dreifa þessu úr sér Matti nú er hann að draga aðeins framar og búið til pláss framar af vellum hjá okkur Aron kom hann þetta bara í fremst í pressuna búinn að hlaupa eins og brjálaði einhver allan leikinn þvílíkt standa á þeim gæja Matti lítur niður og sér Nikolaj Hansen Óskar gaman að sjá Daví, ég elska þess að taka skóðan til hann sem bara spreyjað á svarta sko það má ekkert sjást það er gamli skólinn Pablo sér hérna Gísla Svein Gísla hann tekur hann kassan bara með sér hann er íþróttamaður, ég sagði ykkur þetta áðan hann er vaxinn eins og einhvers konar hlaupahestur svakalega sterkur Óskar Hauksson og Gísli Þetta hefði verið hann er komið með hann hefur hérna fengið séð og það er hérna brosaði annað hérna á bekknum hérna, hann er búinn að skora fleiri mörk en ég á þessu tímabili Já það er klart og jafnvel við báðum til samans já, og þú var margaldið með 200 sko langur bolti hérna og Gísli gerir þetta vel hann er líka á listanum mínum yfir leikmenn sem á að fylgjast með í sumar Já, klálega fekk ekki tækifæri í okkur Víkingum í fyrra Þarna er Tóklíma já, virðingin er mikil menn eru sáttir Vel gert Móti Fylkis eða ekki kom svo tilbaka núna fyrir þetta tímabil svo var haldinn Sveins Gísla leikur núna í Reykjavíkurmótinu þegar við mættum Fylki þetta vinnur Gísli gott í boltan á skemmtilegan hátt þarna hélt Elli að Óskar væri sennilega ef þetta hefur verið annar leikmann Óskar þá hefði eitthvað heyrst þarna en þegar þú ert geitinn þá er ekkert mikið verið að góla á þig Já, mikil hreyfing hérna á leiksmönnum hérna kemur boltinn inn Róbert kemur hérna yfir, þetta er vel þetta var æft en þetta missaði boltan frá sér ég hefði viljað sjá það ná þetta var skemmtileg útvart yngastegðum hérna Já, opnaðist allt hérna vinstra meginn hjá Víkingum
Já, frábær pressa þarna hjá Helga, en nei, Byttu nú við. og þetta var svona, ef við getum náð þessu í vídeo eftir, þá var þetta svona svo synchronized í þáttunum, þá voru Já. Halli, Matti og Davíð allir í einu sem lyftu höndunum upp og svo Já. nei, þetta var mjög vel gert. Nú eru 5 mínútur eftir af venjulegum leiktíma, sannlega verið bætt við 2-3 mínútum Já, það er ekki verið mikið tafir, Nei. það er bara skiptingarnar. og skiptingarnar okkur tóku náttúrulega góðan hálftíma á hann þegar Kalli og Halli Já. voru ekki við sér. Leiknismenn líta einn upp og Já. kemur með langa bolta yfir á Egil Helga og þannig kemur bolti fyrir, þarna vantar bara eitt stykki Ómar Só sem er komin í styrtu. Fögnum því. Já, hann var rosalega erfiður í fyrirháleik. Já, hann er svona leikmaður sem ég var í miðvörðu, þá var ég svona Já. það er ekki auðvelt að díla við svona gæja, sko, hann er sterkur. Skoraði 2 mörk í dag, góða leikur. Kemur Óskar. Óskar er leikinn en er líka spakur, finnur gott að gott er að komast á helviti gott swing í fyrra, sko, þegar hann mittist á móti, var að FH eða KR. Já, Taklaði hérna á- nei, þetta var á móti FH. Var á móti FH, já, og Þetta var einu svartkutuliði. svo koma tilbaka undir lok tímabilsins. Hann er búinn að vera með allan tíma núna. Já, vel gert hérna Davíð. Davíð, þetta er svakalega pressa þarna maður. Hann gerir þetta vel og sækir aukaspyrnu hérna. Þetta er vel gert hjá Ósvaldi Jarli Traustasyni, leikmanni Leiknis. Harðfylginn. Hann var bara fúlast alvara þarna, ætlaði bara ekkert að gefast upp. Kalla var líka góða, þeir eru í standi leiknismennirnir. Já, heldur betur. Við vitum á okkar mennir í standi en þetta er, þeir bara blása ekki nösinn í lokin, sko. Matti var ekki sáttur við að það verið flautað þarna. Kannast ekki við neitt brot. Nei, og ég hef lagt það í manni minn að vera ekkert að andmæla Matta Nei. neitt mikið, bara svona takmarkað. Kemur boltinn þetta fyrir á fjarstöngina, þar er Sveinn Gísli. Það er þessu frá. Leiknismenn halda boltanum. Innkast hérna. Nú er leiknismenn að reyna að sækja í lokin. Munu sennilega opna sig eitthvað aftur á bak ef ég þekki hvernig leikurinn virkar, fótboltaleikurinn. Já, Þetta er heyrðu. Halldór Smári, hann er tögar. Þarna er Halldór heppinn, maður. Ég held að dómarinn hefði nú alveg getað látið segjast þarna. Já, eins og við nefnum áður oftast í útsendingum, ef hann er tekið þorskinn þarna. Herru, það er kaplup hérna. Elli nær boltanum og þetta kemur Óskar Rödd með honum. Og Elli nær hann að finna Óskar, nei, hann lítur upp. Finnur Óskar þetta nú. En nú eru leikmenn komin tilbaka. Já, og Aron sem að ég vil bara fá í rautt og svart. Búinn að standa sig frábærlega í dag. Já. Frábær miðjumaður, kemur bara svo aftur strax leiknismegin. Nikola Hansen reynir að brjóta en Halldór Smári eldri en 2 vetra og stingur sér þetta á milli. Egill sem komið inn á fyrir Ómar. Finnur Aron. Aron komur hérna upp í hótnir, Halldór Smári lesir þetta ágætlega á, býr til smá slaka. Já, hans er á andanum hérna. 3-2. Stefnir í að báðir meistaralokkar okkar sé alltaf að augra hinum. Við vinnum leik stelpumegin og strákarnir jafna svo eða öfugt. Náðu þeir að klára þetta í dag. Þeir hafa hérna 2-3 mínútur til þess að tryggja sér 3 stig. Já, Leiknir að halda boltanum vel núna. Já, skiptur hann vel einnig yfir. Sveinn Gísli er mættur á móti, hann er sterkur og snöggur. Hann lokar þessu vel. Þetta er þetta góði bolti, þetta er vinstri fótur á mínu skapi. Þetta var frábær sending hérna. Óskar Örn Hauksson skarklar þessu frá. Elli finnur hérna Nikolaj Hansen sem finnur Helga. Helgi þarf að spretta alltaf á þessu. Hann þarf að koma með honum strákar. Nei, þessi var... Nei, hann var bara fljótur. Svo... Þetta er þessi Halli sem við tala um. Já. Þannig greinilega líka Hann er alltaf... norðan megin í húsinu. Já, alltaf öðrum megin. Þá eru skipting hjá, væntanlega hjá Leiknis. Já, tvöföld mönnum. skipting. Leikmenn númer 66 og nú væri gaman að snýra sig við 19 og út af 66 og 19, út af leikmaður númer 30 og Róbert 9. Þannig að ég ætla að tilkynna þetta í kallkerfi snöggvast. Já, ég reyna að segja eitthvað að vita með hann.
þetta komið, það leiknir sem á innkast hérna sínum eigin vallarhelmingi. Já, Víkingar vinna hérna boltan og Óskar nær þessum og hvað? Með skot og rétt framhjá. Var þetta Óskar með hægri? Þetta var Óskar með hægri. Það aldeilis. Hann náttúrulega búinn að vera lengi að, þannig að hann ætti nú að vera búinn að jafna sig og að vera örfættur. Já. Sjáum hvað viðbóta tími núna. Röggsamur vallarstjóri okkar Víkinga, Benedikt Bensi, segir okkur eftir smástund hvað klukkan slær. Það komnar 90 mínútur á klukkuna og við skulum sjá hvað við fáum í viðbót. Davíð hérna í vandræðum en Gísli Gotti gerir þetta vel, hann yfirvegaður hérna, býður eftir Ella en Aron stingur sér framfyrir og nær boltanum, gerir þetta vel og fær ekki uppsvöldan. Það 3 mínútur, gerðu áhorfendur. 3 mínútum bættuð, já. Elli hérna. Það myndi mann á viðtalið í Ædolunni, mig lífa blablabla. Við erum búin að missa máli hérna nokkur sinnum. Það er bara að það er svo kallt. Það er svo kallt, einmitt. Ég sé út á hann blára vörunum. Ég hef kannski að sleppa þig frá mér en bláa frostpinna að ná. Yes. Gísli Gotti, þetta er vel spilað þarna hjá okkur. Og þarna er Pablo á miðjunni en Óskar spilar hann tilbaka á Davíð og Matti. Og Ingvar fær hann tilbaka og nú er væntanlega einn langur á Ella. Nei, einn langur á Óskar sem er í baráttunni þarna og Pablo mættur. Nú væri gaman að fá eina skyndisókn í viðbót, strákar. Eigum við eitthvað í pokahorninu? Og sjá að leiknir ætlar að gera árás át í lokin hérna. Þetta er búið að þrýsta Víkingsliðinu. Sveinn Gísli Þorkelsson. Þetta var af dýrari gerðinni. Biður hann gullarspjaldið. Við erum sanngjarnir. Þetta var aggressív tækling. Slum ekki láta liðs hollustuna blekkja okkur hérna. Það setur nokkuð smá pressu kannski hérna Gísli. Það kemur að fá leiknismenn tækifæri til þess að fylla boxið. Og boltinn kemur inn í þessir hár á fjárstöngin og þar er leiknismadur sem að skorar mark. Og jafnar leikinn. Hann fór í hendina á hann sko. Ég sá ekki hver skoraði. Nei. En þetta var ódýr endur á leiknum. En þetta endar svona. Það er alveg viðurkenna það. Sástu hver þetta var? Nei, ég sá ekki hver þetta var. Þetta var mögulega leikmaður nr. 5, ég veit ekki, en staðan 3-3. Já, við verðum bara að tilkynna markaskorarana eftir leikinn. Ég hef ekki tími í þetta núna. Nei, það eru bara örugglega ekki... Það er gufa eftir hérna í lokin, þetta er bara sekundur. Við erum komin í 93 mínútur núna. Sveinn Gísli kemur hérna fyrir en þeir koma þessu frá. Arnar hann er að hitna hans hérna og biður mennum að stilla upp og fara ofar. Mattías Viljánsson missir boltan á miðjunni. Leiknismenn. Já, bara við lofum einu marki viðbót. Það kom bara ekki rétt megin okkar megin séð en Óskar vinnur boltan, ekki Óskar Hrafn, Óskar Örn segi ég. Ætlar hann að finna Helga þarna en markmaður Leiknis, góður markmaður Leiknis, kemur á móti. Og leikurinn er búinn. Það er leiklokið. 3-3 jafntefli. Þetta er sennilega svekkjandi fyrir okkar menn, verð ég að segja. Við áttum hérna fyrir leiknum að skora 5-6-7 mörk. Já, leiknir hafa verið mjög erfiðir við okkur núna í þessum 2 leikjum sem eru búin að spila. Kemur mér ekkert svona óvart raunverulega með hvernig leikurinn spilaðist niður í Vík en þeir voru sterkar í dag. Heldur betur. Heldur betur og fyrir áleikurinn þeir nýttu færin sín vel. Ómar, hann hefur fengið hérna með klakapóka á æklanum og fengið eitthvað högg. Ég er eiginlega bara þetta er svona svekkjandi því við hefum búin að skora nokkuð mörk hérna og klára þetta í 4. Strákarnir ganga ekki ánægði með
með sig, vita kannski upp á sig skömmin að þessi leikur var þarna til að taka hann. Já, hefum þetta verðist þessu fasta leikadriði betur hann í lokin. Já. Það hefði getað nýtt hann að færi betur. Markmaðurinn á leikni var að verja mjög vel. Heldur betur. Ég er eiginlega orðlaus núna þá sjaldan og er að hugsa að setja bara smá lag í gang, leyfa myndunum að njóta sín. Yes. Svo sjáumst við vonandi á föstudaginn þá annarkvort niður í Vík, þar sem afturhelding kemur í heimsókn í Lengjubikarnum hjá strákunum eða fyrir norðan Yes. á móti Þór Káa. Takk fyrir okkur í dag. Takk í dag.